وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan bandum, teungku-teungku, abu, abi, aduen, abah, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Segenap lapisan ungkaian puji beserta syukur mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah. Alhamdulillah, pada malam yang mulia nyoe, Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe dapat hadir berkumpul di komplek meunasah yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe yaitu untuk mencari, mengharapkan ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa tak bosan kita meminta, memohon kepada Allah agar selawat dan salam geutanyoe, rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia dan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia guru kita bersama yang membimbing rohani geutanyoe, Agun serta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan, juga yang mulia Teungku Imum Meunasah serta dengan jajaran hukumnya yang ulôn tuan muliakan, kemudian juga Bapak Keuchik selaku pimpinan adat serta dengan jajaran adatnya, lôn tuan lakée meu'ah Bapak, karena mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa penghormatan sedikit pun yang sangat ulôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, juga kepada Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, Imam Mukim yang lôn tuan muliakan, juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang ka berhadir yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih kepada Adinda Teungku MC yang ka tunjuk kesempatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, tiep-tiep akan lôn tuan sampaikan bina ilmu yang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi ini seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée, lôn tuan meulakée meu'ah. Pat na kesilapan, kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan nyoe teuk. Kadang silap lidah lôn tuan, out of control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, teupeh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peue ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Meunan. Kemudian yang keulhèe, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe ibu bapak ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Nyoe han jeuet tawoe. Lôn bahasa inoe hana jeuet. Tiga-tiga lewat Bengkulu. Jadi apabila kadang teuk na istilah nyang lôn sampaikan, nyang kadang barangkali ibu bapak lôn tuan kureueng muphom, nyoe ka mulai juga kurang mengerti atau kureueng muphom. Hanya meunyoe na hal nyang lagèe nyoe teuk paksa-paksa juga muphom. Mangat bagaih selesai buet tanyoe malam nyoe. Ha, gitu. Dah lah ya. Hanya tamulai ju ibu bapak. Sebab tanyoe hana trép, insya Allah. Poh 11 eunteuk bèk na lé manusia inoe. Ha, gitu. Kata ureueng, insya Allah. Insya Allah. Itu pun meunyoe trok kadang. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi nyoe ka tamulai ju boh, taulang kaji biu ini adalah tujuan kita memperingati hari kelahiran Baginda Nabi yang setiap tahunnya kita melakukannya, yang tiep-tiep thon tapeugot, korban harta, tenaga, dan lain sebagainya. Jadi nyoe lagèe geupeugah lé nyang mulia bunoe Abon, tak lain tujuan kita adalah untuk membuktikan bahwa geutanyoe nyoe mantong teuingat dan cinta kepada Rasulullah. Jadi tujuan kita yang lain mana, Teungku? Ketika tanyoe ka tapeugot maulid nyoe sebagai bukti cinta kepada Rasulullah, agar kita di akhirat nanti mendapatkan syafaat, bantuan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab pakon meunoe lôn peugah kakak ibu, terkadang ya, hana mandum. Na kadang sebahagian daripada syedara geutanyoe yang tak setuju dengan apa yang kita lakukan sekarang. Mereka anti dengan maulid, mereka anti dengan zikir, mereka anti kadang-kadang untuk dengan baca berzanji salawatan kepada baginda Rasul. Tapi walau demikian, kakak abang lôn tuan ban bandum, nyoe bèk jeuet keu hai, bèk jeuet keu saboh halangan bagi geutanyoe untuk tetap memperingati hari kelahiran baginda Nabi. Kenapa demikian? Geunyoe kakak abang, itanyoe nyang tapeugot mulod, peugot aju. Nyang hana peugét mulod, hana aju. Nyang bèk karu lagèe nyan. Nyang bèk karu-karu. Apabila tanyoe nyoe ka jeuet kadang han. Ilôn daripada yue thon gèt kuthon droe-droe lôn. Sebab iji cara tam ureueng tuha nyoe han sama lagèe awak laén. Jeuet. Oke, meu'ah, kanda sound system. Oke, meu'ah. Lôn hayeu cit lôn. Dan hayeu meunoe-meunoe. Ya. Apabila tanyoe ka takhanuri mulod, na tetangga binéh rumoh tanyoe mungkin kadang hana geutem khanuri mulod atau hana setuju khanuri mulod. Nyoe bèk jeuet keu hai. Bèk putôh syedara kareuna nyan. Bèk tameubrôk-brôk ngon kareuna nyan. Bèk tameucungom-cungom ngon kareuna nyan. Dikiban cit Teungku, tanyoe tapeugot khanuri mulod, meunyoe gobnyan hana geupeugot khanuri mulod atau hana setuju gobnyan ngon khanuri mulod, cok teumom bu, jak intat bak gobnyan. Cuba takalon geupajoh peue han lagèe nyan. Meunyoe geupajoh, alhamdulillah. Meunyoe han, tapuwoe balek. Nyang bèk karu. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Kami akan lakukan apa yang kami yakini benarnya. Tuan persilahkan melakukan apa yang Tuan yakin itu benarnya. Jadi nyang bèk karu-karu. Tapi meunyoe pribadi lôn kakak ibu, kon kareuna lôn dakwah bak mulod, nyoe lôn utarakan untuk peugot mulod. Saya di kampung halaman juga lôn peugot mulod. Na nyang kadang lôn peugot cit mulod. Kon makna jih ka lôn jak-jak lagèe nyoe ka kupeutuwoe mulod, han, lôn peugot mulod cit. Sama ngon nyang inoe. Jadi, makna lagèe nyoe. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe sebenarnya di sana apalah, kan? Umpama jih han jeuet, jeuet keu seudeukah. Nyan mantong. Sebahagian daripada tanyoe mungkin barangkali inoe kadang hana di gampông tanyoe lam reueng atau di meunasah, meunasah bak trieng. Nah, inoe meunasah bak trieng, i kamoe ideh na kuta trieng lom. Lheueh kota trieng. Nyoe bak pring ya. Maka sama cit ngon idéh. Dah. Geunyoe, mungkin hana di gampông tanyoe, tapi kadang na di gampông-gampông luwa. Itanyoe kadang pernah tapeugét uroe ulang tahun aneuk geutanyoe. Ulang tahun ke-10, ulang tahun ke-7, ulang tahun ke-6. Na kadang-kadang tapeugét. Peue nyan salah, Teungku? Han. Apabila sesuai dengan aturan yang geuyue dalam syariat, itu tak salah. Tapeugét uroe ulang tahun aneuk tanyoe nyoe abang, tak lain tujuan tanyoe untuk mengingat dan bersyukur terima kasih kita kepada Allah karena Allah telah memberikan amanah berupa anak di dalam tanyoe meukeuluwarga. Taundang teungku meudua droe baca doa, taundang ngon-ngon aneuk tanyoe u rumoh, tajok bu, tajok kueh, tameuseudeukah watée nyan, seolah-olah peue lam baten tanyoe, "Alhamdulillah ya Allah, dari lahé aneuk lôn ka neujaga, ka neupeuseulamat ya Allah, sampai 3 thon sajan lôn, sampai 5 thon sajan lôn mantong seulamat. Untuk ucapan terima kasih lôn keu Droeneuh ya Allah, lôn undang teungku, lôn undang jamé ngon-ngon aneuk lôn, lôn jok seudeukah kueh biôk-biôk sapo." Apakah itu salah? Tidak. Nyang bék tiup lilin, ya, tiup lilin. Nyoe nyang bék. Untuk tabagi kueh peue salah? Nyang bék tatop-top geulumbong, keunan boh kumbong nyang keupeue tatop nyan. Bagi peumeu'ah-meu'ah lé aneuk miet lagée nyan. Kueh ulang tahun ti biôk-biôk sapo bagi. Na masalah, dub aneuk tanyoe kadang kakak ibu tapeugét uroe ulang tahun. Nyang aneuk nyoe abang gohlom teuntée jih keu pembantu dan penolong bagi kita nanti di ketika hari tua, bahkan sampai di akhirat. Apatah lagi baginda Rasulullah. Nyang ka sudah jelas pasti dan membantu geutanyoe umat nyoe dari donya sampai ke akhirat nanti. Luar biasa kakak abang tuan ban bandum perjuangan beliau. Maka layak dan selayaknya bagi geutanyoe umat di akhir zaman nyoe tapeugét maulud supaya tanyoe bék tuwoe keu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh Teungku, ilôn hana kupeugét maulud Teungku kon hana cinta lôn keu Rasulullah. Ilôn hana kupeugét maulud Teungku, lôn na seumayang. Ilôn na ibadah nyang laén. Nyang di akhirat singoh Teungku mungkin lôn hana peureulée syafaat Rasul. Lôn hana peureulée buktikan cinta bak Rasulullah, tapi cinta na lam hati. Ilôn Teungku hana peureulée syafaat Nabi singoh di akhirat, karena lôn beramal, lôn ikut aturan daripada aturan Allah, lôn ikut syariat daripada syariat baginda Nabi. Maka syafaat itu bagi orang-orang yang rendah nanti Teungku. Lôn na seumayang, lôn na zikir, lôn na salawat. Mungkin ngon nyoe lôn singoh kadang meuteumé rahmat tamong dalam syurga Allah. Abang kakak abang malam nyoe ibu, nyoe pribadi lôn malam nyoe. Nyoe pribadi lôn. Dan ibu bapak, hana si gurée-gurée tanyoe, abu-abu, abon-abon hana si. Nyoe tanyoe-tanyoe. Kalaulah kita mengandalkan amal ibadah yang tapeubuet dalam donya nyoe untuk tateumé duek dalam syurga Allah, barangkali itu jauh panggang daripada api. Jiôh that kakak. Ngon seumayang tanyoe keuneuk tamong lam syeuruga, jiôh bang. Deungon zikir tanyoe keuneuk tamong lam syeuruga, jiôh that. Ngon seulaweuet, peulom. Nyoe gambaran lôn sampaikan malam nyoe, gambaran lôn sampaikan malam nyoe. Sebahagian ulama tasawuf menjelaskan bahwa ada tiga amalan yang tidak ada nilainya di hadapan Allah ketika seorang hamba membawa amalan ini nanti ke hadratullah Azza wa Jalla. Amal yang kita banggakan di dunia ini, amal yang memang tagadang-gadangkan di dunia ini, yakin tapeubuet, ternyata amal ini tidak ada nilai nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau seandainya nanti di hadapan Allah, na saboh céng, céng turi céng, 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 céng. Teungku céng. Na saboh céng teungoh dikeue Allah, di hadapan Allah, seumpama begitu, tapeuduek amalan nyang lhée boh nyoe di ateueh céng siblah neun, tapeuduek siblah teuk sayeuep lalat. Lalat tahu? Lalat. Lalat. Kalau bahasa tanyoe inoe, nyang keu lalat. Cék emang nyan na kan? Ha, tacok sayeuep lalat nyan siblah, tapeuduek ateueh céng siblah teuk. Amalan nyang lhèe tapeuduek di céng siblah teuk. Di hadapan Allah, kakak, mantong brat sayeuep lalat nyoe dibandingkan dengan tiga amalan ini nantinya. Dan amalan nyang lhèe boh nyoe, abang, hampir setiap hari kita melakukannya. Dan keadaannya rab sama. Meunan. Jadi, tujuan lôn peugah nyoe hana laén, kakak ibu dan tuan bandum, supaya kita bisa mengontrol batin kita. Yang pertama, yang hana nilai di hadapan Allah singoh peue, Teungku? Sembahyang yang kosong. Sembahyang yang hampa. Toh seumayang nyang kosong, Teungku? Lidah tanyoe seumayang, kakak, membaca rukun qauli. Anggota tubuh tanyoe, bang, seumayang melakukan rukun fi'li. Namun hati kita tak pernah ikut sembahyang. Seumayang nyang kosong model lagèe nyoe, abang, kakak, ibu dan tuan ban bandum, hana peuharap ngon nyoe singoh tanyoe seulamat di akhirat. Meunan. Nyoe tujuan lôn peutrok nyoe, kakak ibu, hana laén tujuan lôn adalah untuk supaya kita bisa menekan batin. Supaya tanyoe bèk meurasa leubeh daripada ureueng nyang laén. Tanyoe nyang ka taseumayang nyoe meurasa tanyoe leubeh hayeue daripada ureueng hana seumayang. Nyoe até, meu'en até, meu'en até. Merasa diri kita lebih suci daripada orang lain. Merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Ternyata, bila Allah ingin memberikan hidayah kepada seorang hamba, tak payah bagi Allah. Semudah kita membalikkan telapak tangan. Bèk tapike jinoe tanyoe ka taseumayang, ureueng hana seumayang nyan hina lam pandangan tanyoe. Boleh jadi di ketika nanti ingin sakratul maut dia tiba, Allah balikkan keadaan, Allah ampuni dosanya, Allah selamatkan dia. Bukankah Allah mengatakan, "Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha"? Allah peuampon soe nyang keuneuk Allah peuampon. Allah akan mengazab siapa yang ingin Allah azab. Makanya, kak, bèk meurasa leubeh. Bèk meurasa tanyoe nyoe leubeh gèt daripada ureueng laén. Jadi kiban cit, Teungku, peubuet laju ibadah tanyoe. Bèk meurasa leubeh. Karena ketika kita merasa lebih, merasa lebih cantik daripada orang lain, merasa lebih mapan dibandingkan orang lain, merasa lebih mampu dibandingkan ureueng laén, merasa lebih malem dibandingkan ureueng laén, merasa lebih gèt dibandingkan ureueng laén, yang leubeh-leubeh nyoe keuh yang setiap harinya selalu berusaha mendorong kita ke neraka yang paling dalam di akhirat nanti adanya. Maka, kakak, ibu-ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang ibadah peubuet ju, yang bèk meurasa tanyoe leubeh. Dah ya? Sebab penyakit até nyoe jinoe, kakak abang, yang peutamong tanyoe lam nuraka nyan kon penyakit lahé. Hana ureueng tamong lam nuraka ngon reumatik. Hana ureueng tamong nuraka ngon na cungut saja ni. Hana ureueng tamong nuraka ngon asam urat. Hana teutuk lam nuraka tatanyong teungoh, "Ya Allah, ya Allah, pakon tamong nuraka?" Asam urat di gampông. Hana. Hana ya. Ya kan? Yang peutamong dalam nuraka, kakak, yang setiap harinya selalu mendorong kita ke neraka itu siapa? Uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabô, kriet, bagah beungéh, gob bloe moto tanyoe deumam, gob peudong rumoh tanyoe sijuek su'um, gob na meulintée tanyoe hana mangat até, nyoe keuh nyoe peunyakét nyoe nyang akan memasukkan kita ke neraka nanti di akhirat. Nyang jinoe batin tanyoe sakét, kakak, tapi kita pura-pura tidak tahu. Ini salah kaprahnya kita. Meunyoe peunyakét lahé, bagah-bagah tajak meuubat. Jak bak ZA, jak bak Meuraksa, lain sebagainya. Jieb ubat, jieb ubat. Terapi meunyoe peunyakét lahé. Tapi batin kita menjerit, batin kita sakit, batin kita menangis sekarang. Kita pura-pura tidak tahu. Padahai nyang sakét jinoe nyang peureulée tapeuubat, até. Kon makna jih zahir hana peureulée tapeuubat, tapi batin bék tapeutuwoe. Mampat tapeuubat batin tanyoe, Teungku? Peue bak spesialis dalam? Kon, pak cit, inoe na abon. Pak palaén na abu-abu tanyoe, ngon sulok, tawajoh. Itu kita untuk membersihkan batin kita. Dah, tawoe bak sot lom, tawoe bak sot. Nyoe panyang ju inoe tu hana teumu takheun jih. Jadi, Teungku, seumayang nyang kosong, Seumayang nyang hampa, nyoe seumayang nyoe tidak ada nilai di hadapan Allah. Até tanyoe ho laén. Contoh, seumayang tanyoe di Lamreueng. Seumayang tanyoe di Lamreueng, até tanyoe di Jumatan Cot Iri. Ha, gitu. Seumayang tanyoe lam rumoh, até u luwa rumoh. Seumayang lam keudè, até u luwa keudè. Ini sembahyang yang kosong. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyan dah seumayang. I musu geulanteue sigoe. Meuang leuhô. Eh, ujeuen peuhan, eh, ujeuen peuhan, nyang bajèe mandum i luwa mantong, nyang gohlom kukuet lom. Nyoe ujeuen kiban cara, ya Allah, basah bajèe lakoe lôn, iduek lôn. Nyang Fatihah baca aju. Nyang até keudeh aju. Seumayang kosong. Atau bak keudè taseumayang. Watèe leuhô tapalang biôk keudè, tatamong u dalam seumayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki ya, belum mu meukeun surot keunaleueng ya. Tingat ju lam até aneuk gunci tu pak kudu. Meunyoe mantong inan ka habéh péng. Ilôn pih tuwoe kupinah. Di linto lôn pih hana iwoe-woe, hôi jak ilée. Nya, meutakacok teuh Fatihah. Mantong gunci peuhan. Nyoe inoe seumayang nyang kosong. Nyoe inan. Adik, maka jih kakak abang tuan ban-ban tu. Jadi Teungku kiban cit cara lagèe nyan Teungku, meunyoe teukeudi até lôn hana mangat seumayang Teungku, até lôn hana item khusyuk lam seumayang Teungku, berarti Teungku hana nilai di hadapan Allah. Hana. Berarti Teungku bèk lé taseumayang. Meunyoe teukeudi lôn seumayang inoe di donya, lôn seumayang inoe di gampông, até hana ikot seumayang, lôn puwoe seumayang u hadapan Allah singoh hana manfaat, kemudian hana yum di hadapan Allah, berarti untuk peue lôn seumayang? Berarti bèk lé lôn seumayang. Kon meunan. Iji kon meunoe, bang. Jangan kita mengambil kesimpulan itu menurut akal tanyoe, hai tem. Bèk bagaih tacok kesimpulan, meunyoe kon mirah, meunyoe kon itam, ka pasti gohlom teuntèe. Meunyoe kon putéh, itam kon. Bisa saja meunyoe kon putéh, ijo. Meunyoe kon putéh, kunèng. Bisa meunan. Jadi lagèe nyoe cit nyoe, walaupun hati tak ikut serta dalam solat, solat jangan pernah kalian tinggalkan. Itu. Ilôn pat dalam dakwah seumayang lôn tekankan kakak. Sebab nyoe pemisah, pembeda antara mukmin dengan bukan seorang mukmin. Mungkin bisa kita muslim, tapi nyoe nyang seumayang, adék-adék lôn tuan ban bandum. Nyoe nyang muda-muda mantong. Adék-adék lôn nyang gadih-gadih, bèk awak nyoe tinggai seumayang. Bèk tinggai seumayang. Walaupun sibuk, seumayang beuna. Beuna. Sebab lagèe nyoe. Jangan kalian bikin hidup ini lelah di hari tua. Bèk tapeugah tanyoe udép tanyoe hék bak uroe tuha. Nyoe jinoe kamoe nyang ka tuha-tuha jinoe. Kamoe nyang ka na umu 50 thôn. Kamoe nyang ka na umu 60 thôn malam nyoe. Nyoe ingat ka ibu. Keuneuk kamoe seumayang dilèe ka pernah kamoe tinggai. Keuneuk kamoe qadha jinoe hana mampu lé karena keadaan kami tak sanggup lagi, penyakit ka peunoh ban saboh badan. Nyoe kiban seumayang kamoe dilèe. Sebab dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an, itu beliau berkata apa? Dalam mazhab Imam Syafi'i nyoe, seumayang ibadah nyang wajib, meunyoe tatinggai wajib qadha. Ibadah nyang sunat, meunyoe tinggai sunat qadha. Bèk tapike adék, dari jinoe tatinggai seumayang, umu 50 thôn tataubat di hadapan Allah, taru ie mata, basah musala tanyoe, jeuet cupat ngon ie mata. Apakah solat yang sudah 35 tahun kita tinggalkan itu akan bersih? Tidak. Nyang nyan tetap wajib ulang, wajib qadha. Maka bèk taboh hai. Udép nyoe. Oh, lôn Teungku kon jinoe kon peulaén hana kuseumayang, Teungku, lôn muda that mantong. Kemudian singoh meunyoe ka tuha, singoh lôn tobat, Teungku, lôn ulang, lôn qadha seumayang, Teungku. Apakah usia kita pasti akan sampai tua? Takalon ngon-ngon tanyoe adék jinoe nyang sebaya ngon tanyoe, yang sekarang mereka telah dipanggil oleh Allah. Seumayang le tinggai, paki keadaan awaknyan jinoe di alam barzakh. Bagaimana keadaan mereka sekarang di alam barzakh dengan malaikat azab Allah? Bukankah Nabi mengingatkan kita, "Kafa bil mauti mau'izah"? Cukup kematian itu sebagai pelajaran bagi geutanyoe. Han teuingat tanyoe keunan. Oh, Teungku, lôn ka pasti panyang umu lôn, Teungku, sebab lam keluarga lôn mandum panyang umu, mak lôn panyang umu, nek lôn panyang umu, bang lôn panyang umu, Teungku, ayah lôn panyang umu, nek nyoe lôn panyang umu, nek tu lôn panyang umu, mandum panyang umu lôn, berarti ka pasti panyang umu, Teungku. Kon lagèe ka jeuet panyang umu, ka jeuet, hana masalah. Lôn taubat singoh, Teungku, ketika usia lôn 50 thon. Ketika usia 50 tahun kita bertaubat, kakak abang, sanggupkah kita mengqadha salat yang telah 35 tahun kita tinggalkan? Umu 50 thon. Nyoe kamoe jinoe nyang ka meunyeusai, adék. Nyang ka na umu jinoe padit 60 thon. Dilèe kamoe hana kamoe seumayang, meunyeusai kamoe jinoe. Umu 50 taqadha seumayang siuroe 100 boh. 100 rakaat, 100 waktu kita qadha seumayang lam siuroe umu 50. Ilap lambung dia. أصلي فرض العصر أربعا قضاء لله تعالى. Nyan na 50 boh watèe lagèe nyan. Maté. Keumah adanya. Han sanggup. Oh, lôn singoh, Teungku, lôn qadha kon seureutôh-reutôh boh watèe, Teungku. Tapi peue cit, lôn qadha singoh, Teungku, lôn seumayang wajéb saboh, lôn qadha saboh. Seumayang luhô saboh, lôn qadha luhô saboh. Seumayang asa saboh, lôn qadha asa saboh. Seumayang maghrib saboh, lôn qadha maghrib saboh. Isya saboh, qadha saboh. Suboh saboh, qadha saboh. Lagèe nyan, Teungku. Iya, umu 50 thon. Meunyoe taqadha saboh watèe saboh, membutuhkan waktu 35 tahun baru selesai apa yang sudah kita tinggalkan. Berarti, meunyoe umu 50, beuna umu tanyoe 85 thon baru selesai seumayang nyang tatinggai awai. Sementara usia kita umat Nabi Muhammad, itu kebiasaannya usia yang ghalib seutôt umu Nabi Muhammad. Ujoe kalon tanyoe, rata-rata meuninggai di ateueh 60, di barôh 70, nyang 85 jareueng, nyang 100 payah. Adak na 100 kon jeuet keu ureueng lé, ka jeuet keu barang anti. 100 tahun, payah. 60 watèe, nyoe, nyang biasa maté. Meunyoe na umu tanyoe umpama jih malam nyoe 50, taseutôt umu Nabi, padit thon teuk? 13. Meunyoe na malam nyoe 60, padit thon teuk? Meunyoe na malam nyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe. Kon singoh beungoh maté. Jadi pajan taqadha? Maka adik-adik lôn, salat kalian, seumayang. Ilôn jinoe teungoh sibuk that geulayang, Teungku, meu'en layang, Teungku, umpama. Inoe na meu'en layang. Makna jih. Emang musim layang kali nyoe, kakak ibu, luar biasa. Pantai Barat Selatan sampai ke timur, luar biasa. Teungku-teungku rawot triang gitu. Nyan alasan keu aneuk, aneuk, Teungku, keu aneuk, keu aneuk, keu aneuk. Enteuk aneuk tukang lambong, ayah tukang tarék. Akhé buet teungku jih. Memang luar biasa. Ya udah, kami layang. Adik-adik, bang-abang, tuan-tuan, tak salah kalian main layang. Tapi ingat, bagi adik-adik lôn nyang muda-muda, dek, awak nyoe meu'en layang, meu'en laju, ingat dua boh. Pertama, jangan ada taruhan di layang kalian. Yang kedua, seumayang bèk tinggai. Trok watèe asa, ikat bak paténg lé siat. Peugah bak ngon tanyoe ka kalon layang lôn siat. Lôn kujak seumayang. Meunyoe teukeudi kubalek keunoe layang lôn hana lé, layang kah tinggai, ngon layang kah habéh. Sakalon mayang tanyoe beurangkat keunan lom. Bèk tinggai mayang. Kemudian adik-adik yang muda mesti kalian ingat juga, mesti kalian ingat juga. Bèk peuék layang tong nyang awak nyoe ingat, tapi beuingat cit yum meuh ka iék cit. Bèk sampai maté plat awak nyoe. Ya. Di Aceh Selatan sekarang itu harga emas tu 43, 42, 72. 72. 10 manyam 72 juta. Meukeunong 20 manyam 144 juta. Meunyoe nyoe jameun tamita péng 100 juta sithon ék meuteumé. Mubulée teumé tanyoe han tateumé. Mati plat kalian, hati-hati kalian. Bagi kamoe nyang ka lheueh keuluwarga Teungku, kiban Teungku jeuet meu'en layang, jeuet tiga syaratnya. Pertama, bèk meutarôh. Nyang keudua, seumayang bèk tinggai. Nyang keulhèe, beulanja beuna. Beulanja beuna. Beungoh uroe cok péng 300 jok ju bak inong, 300.000 kasih sama istri, lôn keuneuk peuék layang bèk kaganggu, nyoe beulanja kah. Beurangkat, seupôt woe, hana masalah. Ibu-ibu malam nyoe, lôn tanyong, jujurlah kalian malam ini. Kalau geujok péng 300 beungoh keu beulanja tanyoe, lakoe jak meu'en layang, na beungèh tanyoe? Ha, deungoe, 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 deungoe. Ya. Di kamoe inong nyoe seubeutôi lakoe hana tapeureulèe kamoe. Di kamoe nyang peureulèe péng. Meunyoe kana péng lakoe ho ibadèh, ibadèh. Oh, masalah iék sigoe ngon layang keudéh lawan, bai ék keudéh. Nyang pokok péng. Cuman na masa cit kamoe peureulèe keu agam, nyang kita kolong. Na masa. Itu kan rahasia tanyoe, Ibu, kan. Bisa kita buka lam kawan ramé nyoe, ramé tak ni. Ya, maksud. Saya sampaikan ni. Dah. Tapi kalau seandai tajak meu'en layang kakak abang, terutama abang-abang dan tuan, nyoe beungoh tapeuék layang, beungoh tarawot, seupôt tapeuék, malam tawoe, meugreb tawoe keunoe. Beulanja inong tan, jajan aneuk hana, mayang tinggai, dumpeue. Meunyoe lagèe nyoe, inong toh nyang hana beungèh. Bèk model-model inong tanyoe jinoe. Bidadari umpama geupeutron lé Allah Taala, geuyue meukawen ngon tanyoe. Meukawen nyoe, lagèe nyoe tapeulaku bidadari. 2 buleuen ék balek bidadari u langèt. Ikubah nyoe. Ha, ék soe tanggong ya. Dah, woe bak sot. Peue sot nyoe? Mayang nyoe. Jangan kalian bikin hidup ini lelah. Seumayang, adik. Seumayang. Seumayang. Sebesar apapun maksiat yang sedang kalian lakukan, solat jangan pernah kalian tinggalkan. Ingat itu baik-baik. Seubrok apapun akai tanyoe, seumayang bèk tinggai. Dah. Ilôn Teungku ingin seumayang, Teungku, beumangat, Teungku. Agar seumayang lôn beuna nilai singoh di hadapan Allah. Itu bagaimana caranya, Teungku? Kiban cara lôn seumayang agar lôn mangat beribadah, beukhusyuk lôn, Teungku, beumangat. Kiban cara, Teungku? Ha, geutanyoe. Seumayang tanyoe beumangat, kakak. Nyoe kon makna jih kakak ibu lôn peurunoe lagèe nyoe lôn ka khusyuk taseumayang, kon cit. Nyoe bang ingat, kon makna jih lôn ka khusyuk taseumayang, han. Meunyoe tapreh tanyoe khusyuk tapeurunoe gob seumayang beukhusyuk, sampai kiamat han teupeu peurunoe gob. Sabab lagèe nyoe jih, iji tapeurunoe gob nyoe kon karena tapeubuet tanyoe tapeurunoe lagèe nyan. Itanyoe baru tatam maksiet, meunyoe tanyoe hana lé maksiet, kon. Kewajiban kita amar ma'ruf nahi mungkar. Apabila tanyoe mantong maksiet, takalon gob laén maksiet, na wajéb tam? Wajéb, walaupun tanyoe maksiet. Meunan. Iji bèk tapreh tanyoe hana maksiet, tatam gob maksiet. Desya tanyoe. Tanyoe teungoh mupat, na awak laén mupat, tam. Tam mupat gob. Bèk kamoe pat. Mamak cik, lôn laén. Wajéb tam, meunyoe hana tatam dua boh desya tanyoe. Dosa meu-upat saboh, dosa tapeudiyeu gob meu-upat saboh. Lagèe nyan jih. Na sidroe pancuri teungoh icu-mucu. Na pancuri laén di likot nyan, tam. Bèk kacok. Mai bang, duek laén. Geunyai jih, wajéb meunyoe hana dua dosa tanyoe. Dosa cok ata gob saboh, dosa kita membiarkan maksiat di depan kita itu satu. Ijih kon, tatam gob nyoe kakak ibu, kon meusti tanyoe beukagleh ju ilèe. Syariat itu tanggung jawab kita. Kon tanggung jawab ureueng laén. Kon syariat nyoe tanggung jawab teungku. Kon syariat nyoe tanggung jawab abu-abu. Tanggung jawab yang taakui diri kita itu umat Nabi Muhammad. Itu. Meunyoe na saboh-saboh permasalahan dipeuduek lam saboh gampông atau lam saboh-saboh wilayah yang mengundang kemaksiatan, nyan bèk papreh teungku trok keunan. Tanyoe peuteubiet, tanyoe teubiet cit. Itanyoe kon kadang-kadang meunoe. Meunyoe na aneuk tanyoe nyang meu'en keudeh, meu'en keunoe, gai kon ipeudrop lé sinyoe atau gai kalon lé sinyoe, itam lé sinyoe, itampa lé sijih, aneuk tanyoe teungoh mangat that ipiep baku. Ui, ui, keu aneuk tanyoe. Na kadang awak gampông nyoe itampa sigoe. Itanyoe kadang-kadang beungèh keu awak tampa, beungèh keu awak tam. Na aneuk tanyoe kadang teungoh meucewek, itam lé ureueng gampông tanyoe, beungèh. Tateubiet su, tateubiet su peue? Bèk ka atô aneuk lôn, ka atô aneuk kah. I kamoe kon kamoe atô aneuk awak nyoe. I kamoe nyoe ka kamoe kalon lagèe nyan, nyoe meunyoe hana kamoe tam, dosa kamoe ngon Allah Taala. Untuk peuglah dosa kamoe, kamoe tam, patéh-patéh tam ni. Jangan. Maka inyoe ka ibu malam nyoe, lôn peutrok masalah khusyuk kon makna jih lôn ka khusyuk seumayang, han. Sama-sama tameurunoe. Soe teupeue kadang leumoh batén ibu bapak dibandingkan lôn. Di lôn peugah lagèe nyoe untuk bisa kalian praktek, nanti ibu bapak praktek, bisa khusyuk seumayang. Han teuntèe, kadang singoh awak nyoe tamong syeuruga, lôn tamong lam nuraka. Kadang awak nyoe tamong syeuruga, lôn tamong nuraka. Bèk peuamin. Deungoe tong. Ha, teukeudi lewat awak nyoe tamong lam syeuruga, deuh awak nyoe kalon lam nuraka. Peue hana mungkin awak nyoe peudiyeu lôn inan? Na mungkin teulewat, "Oh, ma Teungku tu Ismail ceramah-ceramah aja nyoe lalu pakai." Peue hana mungkin lagèe nyan deungoe. Setidaknya nanti kan kalian tengok awak nyoe tulông lôn. Nyoe malam nyoe kakak, masyarakat nyang na di Lamreu. Teukeudi singoh kadang lôn tamong nuraka, ibu bapak tamong lam syeuruga, deuh awak nyoe kalon lam nuraka, tem awak nyoe tulông lôn. Alhamdulillah ya Allah, Allah akan menjadi saksi malam ini ya Allah. Tapi meunyoe seandai jih lôn tamong syeuruga, umpama jih awak nyoe tamong nuraka, nyan oh hana teuntèe, Bu. Pakon peulaén, paki lôn tulông ramé. Nyan. Ramé, paki lôn tulông. Mudah-mudahan tanyoe tamong dalam. Amin ya rabbal alamin. Ha. Dah? Untuk mangat tanyoe seumayang nyoe kiban Teungku untuk khusyuk, beutaturi lé peue khusyuk nyan. Khusyuk itu apa, Teungku? Khusyuk nyan bang, meunyoe bahasa tanyoe konsentrasi. Konsentrasi. Oh, meunyoe bahasa laén konsentrasi nyan peue kan? Konsentrasi, konsentrasi. Hah? Fokus. Ah, bolehlah fokus, fokus lah. Enggak apa-apa, fokus, fokus. Asai bèk dakwah deh teungoh-teungoh malam. Fokus. Fokus peue nyang teungoh tapeubuet. Ibarat jih lagèe nyoe. Na ureueng ceumeucop inoe? Na kan? Watèe lheueh takoh bajèe ka sesuai ngon ukuran, teuh taceumeucop nyan kon fokus tanyoe, teuh tacop. Pikiran tanyoe keunan, mata tanyoe keunan, kemudian até nyan tutut, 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 lagèe nyan. Lagak bajèe gob. Tapi, meunyoe mata tanyoe keunan, até bak awak bank tiep ai lum-lum tanyoe, nyan singèt-singèt gitik gob tacok. Pakon? Tak sesuai. Karena batin dan pikiran tanyoe hana keunan. Tapi dalam ceumeucop, dalam buet uroe-uroe bisa tanyoe khusyuk, kakak, bisa tanyoe konsentrasi. Kenapa dalam ibadah tak bisa? Sebenarnya bukan tak bisa, kita tak mau. Tanyoe han tatem. Iji até tanyoe nyoe kakak abang, mudah bandum. Payah tapaksa iji untuk latih até. Até tanyoe mantong kleuet. Ibarat jih lagèe nyoe. Nyoe lôn bôh contoh, lôn bôh contoh. Itanyoe tajak u Lam Barô. Kamoe syedara tanyoe atau u Lamno, u Lamno, Lamno, Lamno. Atau Lhok Nga lah, Lhok Nga lah, Nga tu. Lamno, Lamno, no, Lamno tu. Nak melingkir tajak u Lamno. Kamoe syedara, kemudian khanuri. Dang tanyoe tajak. Tanyoe awai tajak. Uroe Senin ha, uroe Jumaat ka na tanyoe inan. Kapré biuk inan. Ngon lakoe damé ngon aneuk habéh saboh rumoh gunci pintoe. Meugulé. Man syedara tanyoe pih jak awai keu nyan. Jak awai. Lheueh. Keudeh. Uroe Senin acara, uroe Lasa ka siap acara, uroe Rabu tawoe. Keutika tawoe, takalon ilikot gobnyan na geupeulara manok le. Takheun bak makcik tanyoe, "Cik, makcik, boleh makcik kasih saya ayam itu agak-agak dua ekor?" Takheun. Dua boh maksud jih. Jeuet makcik jok lôn dua aneuk manok. Tapi bèk aneuk jih mak manok makcik jok. Dua boh. Agam saboh, inong saboh, bèk agam bandua, enteuk jeuet keu LGBT jih deh, keu nyan. Jok inong saboh, agam saboh. Jeuet ikheun imai kan. Pasoe lam karton, dua boh inong saboh, agam saboh. Tapuwoe keunoe u lam reueng. Keutika tapuwoe u lam reueng keunoe, tapasoe lam geurupoh, na tapeuleueh-peuleueh manok nyan. Teutap takurong. Keupeue takurong? Seubab mantong kleuet. Manok nyoe gohlom iteupeue keuadaan lam reueng. Nyang iteupeue lam noe. Meunyoe lam noe jeuet leueh. Meunyoe lam reueng kadang hana bisa leueh, itampoh ju sigoe. Ha, lagèe nyan maksud, muphom lagèe nyan ilèe biôh-biôh. Ha, umpama nyoe umpama. Kon biet-biet. Kon biet-biet. Tah, adi manok nyoe meunyoe leueh, tadrop lom. Tabi umpeuen lam geurupoh, kan? Geurupoh manok tabi ju umpeuen inan, hana beudeuet-biet. Teukeudi leueh kiban teungku, tacok manok tapasoe lom. Iplueng, talé, tadrop, tapasoe lom. Kemudian takurong lagèe nyoe, takurong lagèe nyoe, sekurang-kurangnya itu 10 hari. Setelah 15 hari, ka 15 uroe takurong, tapeuleueh. Ketika tapeuleueh, na payah seutôt untuk iwoe lam umpung lam geurupoh balek? Han, teutap iwoe keu. Pakon ka biasa, lagèe nyoe keu baten tanyoe abang, kakak. Tanyoe kok hana peubiasa baten ngon lam seumayang paki. Tapeubiasa ilèe takurong, tapeuteun. Teungoh tapeuteun iteubiet teungku cok puwoe balek. Iteubiet lom cok lom. Iteubiet lom drop lom. Iteubiet lom drop lom, iteubiet lom drop lom, iteubiet lom drop lom, drop lom lagèe. Puwoe-puwoe balek. Contoh. Taseumayang lam reueng. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iplueng até tanyoe u blang. Peue kana ka trok awak teumulai apa gohlom, kadang ka trok awak teumulai apa gohlom. Nyan watèe iplueng u blang tarek. Nyan ho keunan, keunoe, keunoe, keunoe. Ha, geuh nyan. Iplueng nibak keudè, tarek lom, ho keunan, keunoe, keunoe. Tapi bèk peugah ho keunan. Bateue seumayang. Nyoe lôn peugah. Bèk trok bak ayat nyan bèk aku peurunoe. Bèk duek seumayang, Allahu Akbar. Nyan ho, ho, ho. Bateue seumayang. Di kiban cit tarek puwoe lom, tarek puwoe lom, tarek puwoe lom, iplueng puwoe lom, iplueng puwoe lom. Ketika biasa tapuwoe, maka dia ketika terbiasa, maka bisa. Supaya até lôn teungku bèk kleuet that teungku, supaya bagaih seuiet teungku, supaya bagaih manja baten lôn teungku. Kiban cara jih teungku? Geuh nyoe kakak abang. Supaya mangat até tanyoe bèk teuga taiplueng lam seumayang, pertama, teumpat seumayang tanyoe beumangat. Sebab model-model tanyoe nyoe mantong galak kepada yang cantik dan yang bagus. Cit ka lagèe nyan jih mantong galak kepada nyan. Makajih meunasah pakon lagak geupeugöt. Kemudian masjid pakon lagak geupeugöt. Pakon? Karena supaya mangat até tanyoe na hana ituho plueng ho laén keunan lom iwoe. Meunan jih. I rumoh lagèe nyan cit, beulagak. Sebab até tanyoe nyoe mantong mail, mantong mailul, mantong condrong kepada yang cantik. Mantong galak kepada yang lagak, yang indah-indah. Makajih beuseu'e jih inan, peue masalah seumayang? Meuinong gob nyang lagak galak nyan. Inong tanyoe ijo, inong gob putéh. Nyang galak nyan inong gob. Galak. Iji galak nyoe hana bisa tapeuteun bang nyan. Iji galak nyoe memang fitrahnya kita manusia. Sifeuet lagak, sifeuet galak nyang na bak nyang lagak, cit na lam até tanyoe manusia. Meunan jih kon tapaksa até nyang beugalak. Ha, na idem. Galak that lôn, beugalak lôn, beugalak lôn, beugalak lôn, beugalak lôn. Hai idem. Teutap galak nyoe timbul sendirinya. Meunan dak lagèe nyan. Cuman karena galak ngon hana galak nyoe itu hak prerogatif daripada Allah yang memberikan di batin kita, Allah bikin filter. Peue filter jih? Akal dan iman. Ketika seseorang galak kepada ureueng laén, syedara inong, Maka di ketika dia mendahulukan akalnya, maka terfilterlah, tersaringlah rasa galak. Hana rasa ingin memilih. Galak na, tapi tidak ada rasa ingin memiliki. Begitu dia. Tapi meunyoe sidroe ureueng bak kalon galak aju keunan jujur, nyan berarti saringan hana paih. Artinya kan saringan tu babak oli ke nyan, babak tukang oli ke nyan, kan saringan. Nyan apa saringan ni? Dia nyan. Jadi meunan, oh, lôn Teungku hana lagèe Teungku peugah Teungku. Ilôn dak ijo inong, lôn dak anco inong, lôn Teungku kukalon inong laén lagak, janda laén lagak, hana galak lôn Teungku. Berarti ka maté rasa tu. Ka maté rasa. Bukankah ini psikologisnya? Memang galak tanyoe. Takalon rumoh gob leubeh galak daripada rumoh tanyoe. Galak. Tapi cuman sebatas galak. Hana leubeh daripada nyan. Tanyoe taék Avanza thôn 2008, takalon gob ék Harrier. Galak tanyoe. Cuman hana tapeupungo droe tamita beuteumé. Galak, galak. Neneng, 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 trok lampu mirah. Moto paki ke dalam ni kadang mangat, di dalam pun hana. Nyan awak Harrier kalau ma di ateueh nyan, ui, moto jih lagak. Tak ya, di ateueh ju, di ateueh ju. Awak nyang di ateueh nyan, iklan pesawat. Meunyoe na keu jet pribadi mangat, ada nyang rasa. Akhé pun ureueng nyang ka meuteumé pesawat, rot maté. Kon nyan cit. Makanya karena demikian cit memang na galak. Makai dalam ibadah nyoe tapeugèt teumpat beulagak supaya hati nyoe seuiet inan. Di rumoh beunyaman teumpat ibadah, kalau bisa musala nyan kok beuna tilam di u. Beumeugabus, di tasujud nyan nom ulèe tanyoe. Allahu Akbar. Nom. Trép tabeudôh. Kon teungeut mangat. Geuhnyan. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Gob laén dua goe, tanyoe 11 goe tapeuduek na. Pakon mangat. Taboh parfum lom di u. Teumpat ibadah tanyoe mangat, tapi ujoe kalon nyoe teumpat ibadah tapeujeuet-peujeuet. Teungoh taangkat takbir, teungoh tabaca Fatihah, nyamok meutabu na. Alhamdulillah rabbil alamin, nyamok, nyamok ina. Nyan lam até nyoe peue? Kapreh lôn kusumbayang, kapreh. Kapreh lôn kusumbayang, maté ka mandum. Ya. Inoe jih. Maka nyoe kunci baten tanyoe. Beumangat, beuteunang. Dah. Kemudian tenang batin nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum sebenarnya ya. Nyoe teumasok pengaruh cit nyoe. Aku. Itanyoe payah mangat até lam ibadah nyoe dak jeuet kalau bisa bèk teuga that karu lam rumoh tangga. Nah, gini, bèk teuga that karu lam rumoh tangga. Sebab watèe inong mupake ngon lakoe, lakoe mupake ngon inong, watèe nyan batin tanyoe hana mangat. Adak taibadah watèe nyan teutap hana mangat. Sidroe lakoe lheueh mupake ngon inong, beurangkat u meunasah. Allah. Igot lam takbiratul ihram nyan deuh ikalon watèe nyan peue? Kasat, ta'arat dan itanyoe lheueh mupake ngon inong. Nini pelet tadi. Oh, mak jih lo. Allah, oi. Trép, hana mangat tanyoe ibadah nyoe lheueh pake ngon inong, pake ngon lakoe. Cit hana teunang batin tanyoe. Cit hana teunang. Pakon meunan? Cit ka meunan. Cit ka meunan. Maka oleh karena demikian kakak ibu lôn tuan ban bandum, kurangi sikit mupake lam rumoh tangga. Cara jih kiban Teungku, takalon peue seubab jeuet keu pake. Nyan mantong tajaga. Biasanya, nyoe biasa-biasa bak gok-gok, bak tanyoe pih lagèe nyan cit. Biasa jih penyebab nyang paleng rayeuk tanyoe mupake lam rumoh tangga nyoe seubeutôi jih dua. Nyang peurtama beulanja, teubeulanja. Inong peureulèe péng siuroe, umpama jih umpama, inong peureulèe péng siuroe untuk beulanja 100, nyang ijok lé lakoe 30, nyang karu. Atau inong peureulèe péng uroe nyoe, sebab tumpuan seorang wanita nyang hana keureuja nyoe tok bak tanyoe agam. Bak soe diharap lom, bak lakoe gob hana mungkin. Iji na lakoe, maka i tanyoe agam nyoe bang, mita keureuja. Mita keureuja. Mapak ku mita Teungku, mapak ku tupak na gampông lôn inoe. Mita keureuja. Ka lheueh ku mita i lam reueng ulèe kareng, ka lheueh lôn mita Teungku hana meuteumé keureuja, bang, deungoe beugèt. Iji keu tanyoe ureueng nyang tinggai di ulèe kareng, tanyoe nyang tinggai inoe di lam reueng, hana mandum raseuki ureueng lam reueng inoe di lam reueng. Hana mandum tanyoe tinggai di Banda Aceh, raseuki tanyoe di Banda Aceh. Hana mandum tanyoe nyang tinggai inoe di daerah Aceh nyoe mandum di Aceh. Han. Bisa saja watée geutabu raseuki tanyoe lé Allah Taala, kadang ideh di Aceh Timu. Kadang ideh di Medan. Kadang di Sabang. Kadang di, pokok di ju. Itanyoe tamita pat geupeuduek raseuki. Tanyoe tamita pat geupeuduek raseuki hana payah mita seubeutôi jih. Sabab raseuki nyoe cit ka na, tinggai tamita pat geupeuduek cok. Cara cok tunggu keureuja. Ka meunan jih? Oh, hana meuteumé lam reueng, beurangkat tanyoe u Lele. Hana di u Lele Teungku, mita u Sabang. U Sabang pih hana Teungku, beurangkat u Thailand. I Thailand pih tan Teungku, woe lom balek. Iji mita, hana mandum. Itanyoe nyoe Aceh nyoe kong kaya, bang, sebenarnya. Tapi padit ramé ureuëng Aceh mita beulanja di luwa, ideh mita raseuki luwa. Meunyoe tapeualoh-aloh, Aceh nyoe luar biasa kayanya. Minyeuk na di Aceh, gas na di Aceh, batu bara uranium ada di Aceh, meuh na di Aceh, giok di Aceh. Di Aceh. Tapi apakah tanyoe nyang ureuëng Aceh, mandum raseuki tanyoe di Aceh? Gohlom teuntée. Gohlom teuntée. Makanya nyoe bék salah-salah ilée pemerintah. Takalon tanyoe ilée pat geupeuduek raseuki deungon Allah Taala. Nyang contoh lagée di Aceh Timu, na iteubiet minyeuk, minyeuk iteubiet na. Solar, biosolar na iteubiet, Dexlite na iteubiet, kemudian Pertamina Dex na iteubiet, kemudian lé nyan minyeuk tanoh na iteubiet, Pertalite na iteubiet, mandum na iteubiet, minyeuk tanoh na iteubiet, minyeuk sawit na iteubiet. Minyeuk ureuëng rak-rak iteubiet cit inan. Bak keureuja minyeuk. Ureuëng nyang raseuki inan ujoe kalon, watée jitôb pipa inan hana pakai tarek, jibudoh minyeuk watée. Payah kukulam. Nyan memang raseuki inan. Tapi meunyoe tanyoe kon raseuki inan, hana peue takarat. Iga itôb pipa minyeuk, meunyoe kon raseuki tanyoe, tajak tôb mai tanyoe binéh nyan, kon minyeuk, angén iteubiet. Nitrogen iteubiet. Ya kan? Kon raseuki tanyoe. Di Aceh Timu na minyeuk, peue mandum awak Aceh Timu meuteumé minyeuk? Hah? Antri cit bak galon awak. Ilôn pernah lôn pasoe minyeuk di Aceh Timu, antri. Padahai inan minyeuk iteubiet. Sekarang gas itu di Aceh Utara. Di Aceh Utara na gas. Peue mandum awak Aceh Utara mangat meuteumé tabung gas 3 kilo, antri cit. Mandum lagée nyan. Di Nagan Raya na batu bara. Kamoe Aceh Selatan na meuh ideh, na meuh. Abdya Aceh Selatan sedang keluar emas. Geumpang juga demikian. Peue mandum awak Aceh Selatan meuteumé meuh? Kan? Ramé cit aneuk muda nyang payeuk-payeuk gohlom meukawen hana meuh ideh. Jadi peue makna jih? Raseuki nyoe geupeubeda buduk-buduk lé Allah Taala, nyoe inoe, nyoe inoe, nyoe inoe raseuki. Untuk peue Teungku? Agar kita berusaha. Mita raseuki tanyoe, bang, mita raseuki. Adik-adik nyang muda-muda juga demikian. Cari rezeki, dek. Bék sampai tanyoe teungoh mupaloe watée ka trok jatah meukawen. Nyoe makin uroe ekonomi nyoe makin meulaén. Makin uroe makin gura ju. Dimakai mita, mita, mita. Cari pokoknya, cari. Gitu. Dah. Ibu-ibu juga demikian. Jangan kalian paksakan kami suami kalian. Untuk baik lagi nyoe tu. Bék awak nyoe anggap kamoe nyoe beu-o meumita, kon beu-o. Ingat yo. Bukon karena yakin kamoe le kamoe meuteumé raseuki. Kamoe lakoe awak nyoe wajéb mita, tapi hana wajéb meuteumé. Mendapatkan rezeki itu hak prerogatif daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ingat baik-baik. Bék tapaksa lakoe. Bék seolah-olah meunyoe ka lakoe jak keureuja musti puwoe péng. Han. Meunyoe ka lakoe jak keureuja musti beuna raseuki. Tidak. I kamoe wajéb mita, tapi hana wajéb meuteumé. Di ketika kamoe jak keureuja hana meuteumé, beungéh awak nyoe keu kamoe, itu sama artinya kalian marah kepada pencipta kalian sendiri, yaitu Allah Azza wa Jalla. Maka karena demikian, bék beungéh, bebe na kemudahan teurimong. Lakoe jak keureuja, doa. Doa daripada seorang istri membuat batin suami tenang, mudah rezeki di kemudian hari. Nyan ka ibu-ibu nyoe mandum bang, bang. Lakoe jak raseuki, jak mita keureuja. Jak mita keureuja lakoe. Tanyoe likot doa. Allah, Tuhan, dah raseuki lakoe lôn, dah raseuki lakoe lôn, ya Allah. mudah rezeki lakoe lôn. Rezeki lakoe lôn, ya Allah, mudah rezeki lakoe lôn. Dan lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn. Hai buang ka udah-udah orang dah rezeki lakoe lôn. Tak lakoe nyan u laôt. Woe dari inan. 15 uroe woe. Trok rumoh geutok pintoe. Kon péng ipo ija krueng ilat bak bahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Trok dalam manoe-manoe tajok bubu. Bang, bang, na raseuki angén. Lu angén. Ku pajan balek lom, bang. Uroe Seulasa, ye. Balek lom jak mubuet, jak eungkot uroe Seulasa. Tanyoe likot, "Ya Allah, Tuhanku, nyang kai balek lom. Kai balek lom, ya Allah. Dah raseuki lakoe lôn, dah raseuki lakoe lôn, dah raseuki lakoe lôn." Lôn pike ka jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakée meuáh, oh, keu lôn. Tulông gurée sampaikan siat na diedarkan kotak seudeukah seikhlasnya bak penonton atau warga. Kon bak penonton, bak pendengar. Bak pendengar dan warga jamaah yang hadir. Ye. Nyoe, lakée sumbangan lah, Dek. Oh, jak jih, Dek, jak jih, Dek. Pakat ngon lom, pakat ngon lom. Dari idéh, Dek, dari idéh. Dek, rot teubiet pakat idéh. Pakat teubiet. Bakam peulaén. Teubiet tu. Nah, ibu-ibu kalau na péng jok. Na 1.000 jok 1.000. Na 2.000 jok 2.000. Na 5.000 jok 5.000. Na 10.000 jok 10.000. Gitu. Jok, jok, jok. Jok. Nyang hana péng culok-culok tu jaroe lah nyan. Mengai cupeue lé gob na tajok, lé nyan gob na. Ilôn Teungku meunyoe 10.000 hana ikhlas Teungku. Meunyoe 1.000 ikhlas Teungku. Toh gét kujok 1.000 ikhlas daripada 10.000 hana ikhlas. Gét jok 10.000. Hana ikhlas, peutan lé geude. Kita mah hana peureulée ikhlas, hana peureulée péng. Jok, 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 jok. Bèk le tak tu kamu ni. Jok. Nyek-nyek kali kalian. Jok, jok. Tapi nyang leubeh gét jok 11.000. 1.000 ikhlas, 10.000 hana ikhlas. Meunyoe hana ikhlas jok seudeukah Teungku, na pahala Teungku? Na. Tuhan takkan pernah mengecewakan kita. Hana ikhlas, tajok. Na apa? Na pahala? Na. Pahala apa Teungku? Pahala lawan cit. Ha, ya jadi, ya jadi. As-sadaqatu tamna'u maitatas su. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan tak membawa iman. Nauzubillahi min dzalik. Soe teupeue kakak, malam nyoe malaikat Izrail sedang menanti kepulangan kita bak pintoe rumoh tanyoe. Soe teupeue. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ngon tameuseudeukah malam nyoe 2.000, ngon tajok lam kotak malam nyoe 1.000, 5.000, 10.000. Kadang ngon nyan watée geucabut nyawöng lé malaikat Izrail nantinya, keadaan kita dalam keadaan membawa iman adanya. Ha, jak ju, jak ju. Aneuk muda jak ju. Ha, jak ju. Nak kalon soe nyang hana jok. Ha, jak ju. Man Teungku, Teungku jok, Teungku yue kamoe na, Teungku jok. Oh, cit dah. Tu leh na lumé péng tu dah hana. Mudah-mudahan hana. Tinggai keu lam moto, tinggai keu lam moto. Sudah, sudah. Alah. Nah, dunia. Meunyoe keuneuk rugoe jak na ho ija. Laki mimbar. Ajalah. Panitia enteuk meunyoe teuingat, keunoe boh. Meunyoe teuingat, mudah-mudahan tuwoe. Ayo, jak ju deh, jak ju deh. Jak ju. Ha, jak ju, jak. Nyoe talanjut ilée, tapreh lheueh nyoe ilée. Mak kalon padi untungnya. Ha, jak ju deh. Ha, jak. Peuleueh ju kotak lam kawan awak nyan deh, bèk lé tamong keunan. Kalon-kalon dong tu bèk tinggai kotak soe. Ha, peuleueh ju kotak bak awak nyan kan. Nanti dia opor-opor lé awak nyan. Ilong kon ragu lôn keu ibu-ibu kon. Maksud lagèe nyoe jilbab raya-raya that. Ya, ya. Ha, ya, ya. Nyoe le agak-agak 5 juta leubeh kata dia. Leubeh le luwa lah, luwa bèk dijak lah. Luwa lah ya. Tapi jeuet cit jak. Ya. Bak dua droe sagai, meunyoe na meulimong, le cuma ya. Iji pasang tambang abu le ji. Ha, ya. Le otak ma. Peue ih. Ha, ya. Nyang ka lheueh bèk lé lakèe, nyang ka lheueh. Ini agak bertanya. Nyang kira-kira tok kotak keunan kalon ho laén nyan bèk cerita hana berarti. Bèk peumalèe-malèe gob. Sebab itanyoe meunyoe hana bang kiban dah peugah. Tok kotak kon kalon ho laén, bang kalon HP dia, bang kalon HP. Hana, hana, kon han tajok tan. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang kri. Mantong dermawan. Mantan kutajok, keuh batèe bisa tapèh, keuh tan pat tacok. Péng 10 ribèe lam bèe, 10 ribèe, 10 ribèe, rukok tan tajok keunan. Hana buet laén. Daripada meukujoh-kujoh i babah tu rumoh hana rukok. Ha, ya ju. Ha, dah, ibu-ibu ka habéh. Ha, keunoe, keunoe kalon. Panitia meunyoe teuingat jak, keunoe tu boh. Nyan tu. Huh. Ka? Tameudoa keu lakoe tanyoe, beurangkat lakoe tanyoe, dah rezeki. Uroe Selasa nyoe beurangkat dong, bang, uroe Selasa beurangkat. Tameudoa gèt. Beurangkat lakoe tanyoe kita antarkan dengan doa, dengan pandangan kita seorang istri. Allah ya Tuhanku, mudah rezeki lam ulôn, dah rezeki lam ulôn, dah rezeki lam ulôn, dah rezeki lam ulôn, ya Allah, dah rezeki lam ulôn. Aneuk tanyoe bak teumpat éh ibu doh. Nyan sabe-sabe mak ka éh ju, dia tak tukang tanyong ka. Iwoe lah kau tanyoe 15 uroe lé, iwoe lah. Kan tu. Jakong hana lé bak nyan, bak bahu. Mau dalam. Ban bang. Badé. Keuneuk lakoe tadi. Ma hana kah meudoa keu lôn. Inong keu teubiet tu tanyoe rab maté keu meudoa. Aléh pajan keu rab maté. Wagoe minggu tameudoa tapeugah rab maté. Iji ngon Tuhan kon lagèe nyan, kakak. Nabi Ibrahim, ingatkah kita berapa tahun beliau berdoa kepada Allah untuk memiliki seorang anak? Sidroe nabi bergelar Khalilullah, ureueng nyang paleng toe ngon Allah, kekasih dekat Allah. Hampir 30 tahun beliau berdoa kepada Allah untuk meuteumé sidroe aneuk, baru geujok lé Allah Taala bernama Nabi Ismail. Rab 30 thon. Itanyoe sibuleuen rab maté lôn. Iji kon lagèe nyan. Nah, Rabbi habli minas salihin. Thon nyoe lagèe nyan kamoe doa. Tipuho. Rabbi habli minas salihin. Nyoe kon sabe geumeudoa. Trok 30 thon geumeudoa ngon doa nyoe. Adakah berubah nuansa doanya ketika Allah tak memberikan, ketika 20 tahun beliau berdoa? Tidak. Maka itanyoe lagèe nyan cit, bèk beuo. Bak lagèe nyoe kakak abang tuan ban bandum. Iji bèk tapaksa Tuhan na beulagèe keumauan tanyoe hai tem. Bèk tapaksa Tuhan na lagèe mau tanyoe. Hubungan tanyoe ngon Allah nyoe kon lagèe hubungan aneuk ngon ayah. Kon lagèe hubungan bawahan dengan atasannya. Kon lagèe hubungan seorang murid dengan gurunya. Bukan hubungan seperti suami dengan istrinya. Bisa tapaksa-paksa. Hanjeuet. Ngon Tuhan kon lagèe nyan. Hubungan tanyoe ngon Tuhan ialah antara abdun dengan rabbun. Hamba dengan Tuhan, makhluk dengan Khalik, makhluk dengan penciptanya. Meunyoe aneuk ngon ayah jeuet paksa. Lakèe Honda bak ayah. Ya bloe Honda saboh, ma, ma peugah bak ayah, bloe Honda saboh, bloe Honda saboh, bloe Honda saboh, bloe Honda saboh. Hai tem bloe lé ayah tanyoe. Tamong lam kama gunci pintoe. Bèk teubiet-teubiet meulhèe uroe. Dok han. Kan lagèe nyan. Tamita ju mi saboh kotak. Supermi. Tabloe kuah geulah saboh. Tamong lam kama. Wah mak tanyoe lôn meunyoe hana kupeubloe Honda lé ayah mak, hana kuteubiet-teubiet lam kama. Maté aku maté lôn inoe. Dua uroe lam kama, geutok pintoe bèk keuôt. Padahai pike ka maté, pike deuk. Padahai tanyoe troe. Ya, hai. Han tuwoe. Ya. Kalon lé, boh. Ya. Dek, hana peudong na tadi. Lôn kalon. La ilaha illallah. Sama mandum beuntuk i. Hana nyang meulaén. Ni lam teuratak nyoe cit nyoe. Tuhan. Nyang gambar mak lagèe nyoe. Hana nyang meulaén. Ilôn kumita cit bak nyang lagèe nyan cit. Untuk bèk beungèh gob keu lôn lagèe nyan maksud jih. Tanyoe hana gèt cit taploe-ploe nyan lom. Tanyoe tajok le deuek banci gob keu tanyoe keunan. Ilôn kumita cit nyang paleng ubit. Bila tak ada, boh, sabar, boh. Oh, kumita nyang paleng ubit ngon kawan. Salah, salah. Bah keu jih dan nyang peulaén. Terima kasih, Bu. Ya. Terima kasih, Bu. Ya. Aka. Ka kan? Peue na? Apa tadi? Meunyoe teukeudi bak ayah talakèe, tapeugah bak mak tanyoe, "Mak, mak yue bloe Honda bak ayah saboh." Meunyoe hana geubloe Honda lé, kukurong droe lam kama, bah maté lôn. Ha ék ku ék lé Honda ngon ma. Sabe lôn telepon jih, ipeugah kadang hana itimé jak cok lôn. Bak weueh mak keu lôn, mak. Meugadée sabe udeb lôn. Mak yue bloe bak ayah saboh Honda, Honda yue, yue 4 juta, 5 juta, mak. Hana masalah, mak. Hana surat akeuta ni. Mak yue bloe. Tapi buku itam beuna, mak, nyang bèk SMK, SMK dak hana pih hana peue-peue. Ajeut. Hana geubloe lé mak, hana geubloe lé yah, tanyong pamai ka. Takurong droe lam kama, nyan mi sekali na saboh kotak nyan. Aqua geulah saboh kotak. Uroe phon hana teubiet-teubiet. Tapajoh ju mi, tapajoh ju mi, ka troe taéh lom. Geutok pintoe lé mak tanyoe. Neuk. Lagèe. Jauh deuk padahai troe. Lhèe uroe geutok pintoe hana tabuka pintoe. Yah tanyoe keunong teunak bak mak tu. Bloe peuhan. Meunyoe hana teubloe Honda aneuk saboh lôn teuma kurong droe lam kama. Ayah kon teupaksa bloe, mutang-utang kamoe-kamoe bloe. Nyoe kalau hubungan aneuk ngon ayah, sementara kita hubungan kita dengan Allah kon meunan. Hubungan tanyoe ngon Allah, bèk tapaksa Tuhan nyoe beulagèe keumauan tanyoe. Sabab na ureueng model lagèe nyan. Allah nyang Tuhanku, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, ya Allah, mudah rezeki lôn, utang lôn, ya Allah, awak bèk siat jak rumoh lôn, ya Allah. Meunyoe hana mudah rezeki, hana kuseumayang lé, ya Allah, cit hana kuseumayang lé. Oh, dibaneng nyan. Keuneuk paksa Tuhan. Geupike Tuhan, ipike Tuhan peureulèe dak kuseumayang jih, ku seumangat. Mandum lam donya nyoe ureueng hana seumayang, Tuhan peupiôh jih keu Tuhan. Han. Tuhan Allah tak butuh kepada kita. Allah tak butuh kepada ibadah kita. Jangan memaksa kehendak Tuhan. Tuhan nyoe geuteupeue peue nyang talakèe nyan, nyan nyang terbaik untuk tanyoe. Meunyoe geujok nyang terbaik, meunyoe hana geujok pun nyan nyang terbaik. Nyan tanyoe ucap Tuhan lagèe nyan. Bèk tapaksa Tuhan. Beulagèe keumauan tanyoe, hai tem. Soe teupeue meunyoe geujok raseuki lakoe tanyoe jinoe mudah, Tuhan geuteupeue, ai meukawen saboh teuk. Ho tanyoe? Ibu-ibu toh gèt raseuki pas-pasan, lakoe tanyoe hana meukawen laén dibandingkan raseuki meulimpah lakoe meukawen dua boh teuk, toh gèt. Nyang keu? Apa muayang? Tuhan geuteupeue. Tanyoe bak tanyoe jinoe kan teuingat tanyoe peue? Meunyoe rumoh lôn ka rayeuk saboh beuna, kemudian moto na saboh, Honda na saboh, keudè toko na meudua boh pintoe, keudè kupi na meupeuet boh pintoe, rasai ka mangat that udép lôn ka sép. Allah geuteupeue meunyoe na nyan bak tanyoe, ancu tanyoe. Maka hana geujok ilèe. Maka doa ju. Sampai pajan doa Teungku, sampai geujok. Hana geujok Teungku, hana geujok keutan. Adakala ketika kita berdoa Allah memberikan, itu tandanya Allah itu ingin kita bersyukur. Oh, adakala Tuhan kadang peue nyang talakèe hana geujok, itu bertanda Allah ingin kita sabar. Cara Tuhan geujok nyoe bang kon meusti lagèe cara tanyoe nafsu. Maka ibu-ibu jangan bandingkan suami kalian dengan orang lain. Ih, lakoe si jih, lakoe si jih, mangat jih si Aat igantoe moto, si Aat igantoe moto, lakoe lôn dari ronyan kon Honda, teusabe-sabe Honda, teusabe-sabe. Ijih raseuki nyoe hana sama. Igob lakoe gob kon ngon teken-teken tu, cek, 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 20 juta itamong, 30 juta itamong. Lakoe nyoe pula pinggui. 40 ribèe. Lagèe nyan jih. Meunan, cit ka lagèe nyan. Jadi makna jih peue inoe? Hana peue-peue sama lakoe gob, lakoe gob awai jih kaya sikula. Hana lalè. Lakoe nyoe dari jameun meu'en layang trok jinoe. Angkeu lagèe nyoe keuadaan jih. Lagèe nyan. Maka ijih kon keuadaan cit kana. Jadi hana peue tapeusama raseuki lakoe gob ngon raseuki lakoe tanyoe. Raseuki lakoe tanyoe, raseuki lakoe tanyoe, raseuki gob, raseuki gob. Kerja sama Teungku, tapi kerja boleh sama, tapi rezeki tetap tak akan pernah sama. Begitu dia. Jalani ju lé. Jalani, jalani, jalani ju. Kadang-kadang tajak rot nyoe, Tuhan gohlom geujok raseuki, tajak rot laén singoh. Nyoe cara Allah geujok raseuki keu tanyoe. Meunan jih kakak ibu tuan bandum. Dah ya, mesti kita terima dengan keadaan lapang dah. Bèk kita meudoa tapaksa Tuhan. Bèk tapaksa Tuhan. Dah ya, tawoe bak sot cerita tanyoe, peue tawoe bak sot cit inan ju. Kemudian hubungan tanyoe ngon Allah mesti tajaga dengan dua hal. Yang pertama husnuzan, yang kedua ridha. Ridha. Ya Allah, dong keumudah raseuki lakoe lôn, dah raseuki lakoe lôn, dah raseuki lakoe lôn. Hana geupeumudah, berarti gohlom hak lôn meuteumé raseuki lé. Oh, dong keumudah raseuki lakoe lôn, dah raseuki lakoe lôn. Hana cit mudah, nyang bertanda gohlom raseuki. Ridha dengan ketentuan Allah. Makna ridha nyoe peue Teungku? Menerima segala keputusan Allah. Makna teurimong inoe ibu bapak kon hana usaha. Meunyoe hana péng seungab kon, usaha tetap jalan. Tapi keputusan tetap tateurimong. Geujok sakét, mubat. Meuninggai inong, mo. Meuninggai lakoe, mo. Itu ridha. Tapi watèe meuninggai lakoe tateurimong. Lakoe lôn, ya Allah. Ka lôn teurimong takdir lôn, ya Allah, bak lakoe lôn cit ék noe jodoh lakoe lôn ngon lôn, ya Allah. Peulapang keu kubu lakoe lôn, ya Allah. Lagèe nyan, beumeurumpok kamoe di akhirat singoh, tapi bèk lam nuraka, ya Allah, lam syeuruga, ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Lagèe nyan. Nyan peue ban Teungku meunyoe mo? Kon hana ridha. Rasul menangis di ketika berurai air matanya ketika Khadijah meninggal dunia. Apakah Rasul tak ridha? Ridha. Ureueng hana ridha lagèe nyoe. Meuninggai lakoe mo, tapi tudoh Tuhan salah. Awai Tuhanku, pakon keu lakoe lôn neucok awai that, ya Allah, pakon neucok awai that, padahai peurumoh lakoe makcik jih ka tuha, ka teuh sakét, ya Allah, pakon neupeulewat nyan ilèe, ya Allah, dudoe lakoe lôn. Nyoe. Nyoe ureueng nyang hana ridha. Tanyoe ka 8 thon tameukawen hana geujok aneuk, usaha ju. Mubat ju. Ka hék mubat Teungku, mubat lom. Lagèe nyan jih. Mubat, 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 mubat ju. Lagèe nyan. Usaha, usaha ju lagèe nyan. Bèk tatudoh Tuhan nyang kon-kon. Apa tamubat dah, apa tamubat cit that. Tuhan jak na sayang geutanyoe. Tanyoe gèt tameukawen, kan aneuk. Si jih hana payah meukawen, ka dua boh lahé aneuk. Sang-sang Tuhan kon sayang keu si jih. Nyoe hana ridha dengan keputusan Tuhan. Ridha nyan lagèe nyan jih. Ridha nyan lagèe nyan. Ridha nyan taubahnya seperti nyoe. Seperti kita mandikan jenazah, jenazahnya ridha dah. Kalon jenazah manyèt, dia tapeumanoe, jok kalon tapeumanoe manyèt, na. Tapatok ie lam idong iteun, tabalek keunoe iteun, tabalek keudeh iteun. Hana ikot sapeue pih. Milék keunoe tagusu inoe iteun, tagusu inoe iteun, tagusu idéh iteun, tasiram ngon ie iteun. Hana ipeugah sapeue kan? Hana protes kan? Kon hana manyét ban tagusu. Oh, ma bèk inong gli dak lôn gitu. Nyan meunyoe lagèe nyan manyét, tinggai manyét, ureueng peumbanoe rok-rok loteng itu dia. Meunyoe hana tingkap. Nyan bèk awak nyoe meulôn kutinggai. Kukubah manyét dan bai manoe keudroe. Ai dak beutôi na. Ban tapeumanoe klep di mata ada jatuh jom. Peudara, peudara, ida garak na. Tinggai manyét na. Geunyoe geutanyoe ngon Allah Taala. Terkadang kakak abang lagèe nyoe. Tujuan tanyoe ngon tujuan Allah itu sama, tapi keadaan jalannya berbeda. Kadang lagèe nyan. Maka tanyoe reda mantong. Contoh, contoh, contoh. Ada satu cerita, nyoe cerita biasa lôn peugah bak awak nyoe. Dilèe na sidroe aneuk dayah. Aneuk dayah. Memang ka gak mumu bacut. Gak mumu bacut, gurèe di dayah, gurèe. Teumeubeuet. Mah hana ganteng, hana ganteng banyak. Meunyoe bahasa laén cit brok gitu. Mam hana ganteng ah, bahasa halus ih. Iju, dah, dah, macam hana. Kan? Jadi teungoh seumeubeuet, umu ka na meu-35 thôn leubeh ka na. Teungoh seumeubeuet, teungoh seumeubeuet. Kira jih galak keu sidroe santriwati bernama Fatimah, cantiknya luar biasa, putéh, gleh. Galak keu nyan. Ipinah-pinah perasaan ah untuk galak abek cit itu peue. Hana mungkin lôn Fatimah, hana mungkin lôn Fatimah. Ijih lagak lôn brok, hana mungkin, cit hana mungkin, dak item dak hana mungkin lagèe nyan. Umpama jih geupeu-mungkin Allah Taala, cit hana mungkin, cit hana mungkin lagèe nyan. Cit hana mungkin. Ipinah lé perasaan galak nyan. Até woe bilék nyan cit lom deuh, até teulaah cit muka Halimah deuh, muka Fatimah deuh inan. Ui kah lom, ui kah lom. Kira jih meunyoe ka galak sigoe nyan payah hilang dari pandangan. Maka Qais bisa gila bersama cinta, bersama itu cintanya bersama Laila. Pungo Qais pakon? Karena ketika itu dipisahkan oleh orang tua ketika Laila juga ingin bersanding dengannya. Pungo, cinta itulah kadang-kadang buta cinta gadoh akai-akai. Ya, Qais itu kan begitu, Qais dan Laila. Laila Majnun, Laila Majnun. Qaisnya yang gila, Qaisnya yang gila. Akhirnya Qais nyoe sembuh di Ka'bah ketika dibawa haji oleh ayahnya, oleh ayahanda beliau yang mulia. Peue kheun lé Qais watèe nyan bak Laila? Laila, orang yang paling miskin di dunia ini bukanlah seorang pengemis yang tak mempunyai harta, tapi seorang pencinta yang tak pernah memiliki kekasihnya. Pup, dikirim WA bak Laila. Tamong WA centeng dua, centeng biru. Buka lé Laila. Dibalah lé Laila watèe nyan, "Qais, yang paling sakit di dunia ini bukanlah ketika tubuhku dibalut dengan luka, tapi ketika hati penuh cinta namun kita tak ditakdirkan untuk bersama." Pup, dikirim, "Wow," gitu. Amazing. Pungo Qais. Pungo Qais. Teungku nyoe pun hana tho tingkat pungo. Ka? Ayo. Tamong lam bilék jih, dak manoe pih jih deuh Fatimah. Até seumeubeuet cit ka jih inan. Jadi ka keu aki hai iteun di bang kakak. Meujak teuh bak abu, pimpinan. Bu, lôn teumarit empat mata, Bu. Pakon? Pokok jih empat mata, Bu. Dia, abu sayang that keu teungku nyoe, cit sayang that patuh. Biasa ureueng-ureueng laén cit patuh, hi. Abu, na saboh rahasia keuneuk lôn peugah bak abu, tapi bèk abu peugah-peugah bak umi jih. Malèe lôn. Jeuet na, ci peugah jih peue. Abu nyoe pih dewasa juga sebenarnya. Jeuet nyoe abu. Seubeutôi jih meunyoe keu watèe cit ka trok watèe, tapi keuadaan hana mungkin kan abu. Ilôn galak keu sidroe aneuk santriwati abu, nyang galak lôn nyan ingin memperistrikan dia. Cuma abu lôn agak ragu, ék mungkin jih jeuet keu jodoh lôn. Mantong. Fatimah abu. Abu cupu cit Fatimah cit lagak. Gurèe-gurèe laén nyan cit kado. Gurèe-gurèe laén nyan cit. Mang karena tanyoe bunoe ureueng nyang memang sadar kita di mana posisi kita, kan ndak berani juga muncul, ndak berani terlalu muncul. Ya, tamong rot abu. Tapi abu kon ék mungkin Fatimah nyan jeuet keu jodoh lôn abu, meukawen ngon lôn abu. Kheun lé abu watèe nyan peue-peue seumangat. Seubeutôi cit hana mungkin. Kheun Abu lagèe nyoe, "Nak, kalau Allah berkehendak, nak, tak ada yang tak mungkin di dunia ini." Nyan ka lôn teupeue cit Abu. Cuman kiban cara. Kiban cara Abu. Ginyoe nyoe. Nyoe Abu jok kah amalan. Kah seumayang tahajud selama setahun. Bèk tuwoe kah meudoa bak Allah Taala agar Fatimah jeuet keu jodoh kah. Dan uroe-uroe sigoe-goe kajak meu'en u rumoh Fatimah, jak silaturahmi dengan keluarganya, PDKT kalau istilah tanyoe. Pengen dekat. Nah, bèk tuwoe cit kajak-jak sigoe-goe, supaya keluarga jih jiteupeue keu kah. Enteuk yah jiteupeue keu kah, mak jiteupeue keu kah, mangat kah. Teukeudi singoh ka galak that kah, ka jeuet ka lheueh kah meudoa singoh, baru menghadapi ureueng tuha jih ka jiteupeue. Lagèe nyan Abu. Tahajud nyan, oh cit. Doa bèk tuwoe. Fajat malam nyoe pun. Ka jeuet Abu, dilaksanakan. Malam nyan pane na, lheueh ék, beudôh pakai alarm. Dua boh pakai alarm. Mangat bagah jaga. Akhé jih seumayang, tahajud, berdoa dia kepada Allah. Tapi laén doa jih, tiep malam dia meudoa, tapi beda ngon doa gob. Laén doa jih. Manyang ibu jaroe. Nyoe peureulèe that berarti. Tanyoe meunyoe tak peureulèe cit meumanyang lagèe nyoe. Meunyoe hana tak peureulèe lagèe nyoe tu. Brat hana peureulèe lagèe nyoe tu. Hana tak peureulèe lagèe nyoe tu. Cit oh hana peureulèe ateueh pan tau. Amin, amin lagèe nyoe. Nyata lagèe nyan. Meunyoe ka tak peureulèe kon lagèe nyoe. Ya Allah. Ha, lagèe nyan. Nyoe teungku nyoe lagèe nyan ku. Ya Allah. Dengan segala kerendahan dan ketabahan hati, ya Allah. Dengan segala pengharapan hamba-Mu kepada-Mu, ya Allah. Malam nyoe lôn meulakèe bak Droeneuh, ya Allah. Neupeujeuet Fatimah nyan keu jodoh lôn, ya Allah. Neupeujeuet Fatimah nyan keu jodoh. Tapi meunyoe kon jih jodoh lôn, ya Allah, neupeujeuet laju jih keu jodoh lôn. Meunyoe seandai jih kana jodoh jih, ya Allah, neupeugagal ngon jodoh jih, neupeujodoh jih ngon lôn, ya Allah. Tapi, ya Allah, bila seandainya takdir-Mu, ya Allah, Fatimah nyan kon ngon lôn, ya Allah, tulông neuubah takdir abeueng ngon lôn, ya Allah. Ya Rabbal Alamin, tiep malam meudoa ngon nyan. Jadi siuroe jak lé rumoh Fatimah. Kira jih Fatimah nyan anak seorang janda bernama Julaiha. Ka peuet thon janda mak jih. Ketika Fatimah di dayah, teungku nyoe meugeujak di rumoh Fatimah. "Assalamualaikum," kheun, "Waalaikumsalam," kheun di dayah. "Yôh, gèt. Tamong jeuet," kheun. Ka pintoe tamong. Nyoe Ibu Julaiha, Ibu Fatimah, nyoe bapak awak cit, Bu. Bapak ka 4 tahun dah tinggalkan kami, Nak. Minta maaf, Ibu, bukan maksud saya apa. Peulaén, Ibu, kon untuk buka-buka duka yang lama, Ibu, lakèe meu'ah, gèt, hana peue-peue. Mata nyoe hana peue-peue biasanya. Aneuk nyoe pane, dari pat? Ibu, lôn teungku Adinda Fatimah, saya yang ngajar dia setiap hari, Ibu. Oh, alhamdulillah. Berarti yang cerita-cerita lé Fatimah, hanyoe berarti teungku Fatimah nyan. Ada cerita-cerita Fatimah sama Ibu tentang aku, Bu. Nah, cik cerita, mangat tak surah, meunyoe teungku nyan, senyum sabe kamoe. Oh, ya Allah, tenang hati teungku nyan. Laju, peugah-peugah haba, jép kupi, jép kupi, kali jép kupi, beurangkat woe lom. Kemudian, 3 minggu nyan balik lom, jak cerita-cerita lom, sibuleuen nyan balik lom. Akhirnya ibu bapak, bang kawan bandum, setahun selesai. Trok watèe sithon. Beudôh teungku nyoe jak jok bak Abu, "Abu, ka trok sithon." Ada meudoa? Nah. Beujodoh? Alhamdulillah, ya Allah. Ya. Ya Allah, ya Tuhanku. Alhamdulillah, total donasi tanyoe nibak malam nyoe berjumlah, kami panitia mengucapkan ribuan terima kasih itu pertama sekali kepada ibu bapak yang telah ikut berpartisipasi. Jumlah sedekah tanyoe malam nyoe 2 juta 137 ribèe lima, sojok 500. Tapi nyoe mungkin kadang kon 500 ju. Padit cit 7.500 ju tiga ju. Ha, gini. Tapi hana masalah. 500, 500, péng cit nani. 2.137.500 rupiah. Alhamdulillah. Ya Allah, soe nyang jok seudeukah malam nyoe ngon beureukat Maulid Nabi nyoe, ya Allah, beuneupeusaho ngon baginda Rasul dalam syurga di akhirat singoh. Amin ya rabbal alamin. Soe nyang hana jok, Soe nyang hana jok neupeusahong ngon ureueng nyang jok di akhirat, ya Allah. Amin tu. Hana 2.000 jok ka gob bèk tamong syeuruga, nyang menyek-nyek dah. Kamoe kok hana kamoe jok, tan pun kamoe jok. Amin keu tiga tu. Dah. Gua maksud lom. Akhé jih peugah lé Abu. Lagèe nyoe. Nyoe teungoh uroe Jumat, umpama nyoe bahasa tanyoe. Teungoh Jumat. Besok datang kau ke rumahnya untuk melamar dia. Teungoh beungoh jok bu singoh. Hanjeuet lusa. Poh padit lôn jak Abu. Kalau langkah bupah lé. Buka kitab. Kira jih langkah singoh beungoh poh 6 keu poh 7. Langkah rimueng kaméng preh. Kon langkah kaméng rimueng preh ancô tanyoe. Nyoe langkah rimueng kaméng preh. Nyoe na watèe meutuwah nyang paleng lagak, lheueh suboh. Poh 6 keu poh 7. Nyoe musti trok kah di antara poh 6 keu poh 7. Nyoe adalah waktu istijabah cinta namanya. Insya Allah lamaranmu akan diterima oleh keluarganya. Gèt. Abu ka jiteupeue cit, nyoe aneuk janda. Jeuet. Ka jeuet. Pas kebetulan watèe nyan pre di pesantren, pre di dayah. Fatimah pih ka woe cit. Ka jeuet. Beurangkat. Poh 6 beurangkat, poh 6.30 ka na di rumoh Fatimah. Tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé mak Fatimah. Juleha cit. "Oh, Teungku, Teungku." "Awai Teungku, awai biu." Kalau langkah hai tu. Sama, yuk, yuk. Teungoh duek-duek macik boh kupi, jeuet. Lontong na, cit gohlom lheueh lom, cit gohlom sapeue. Nyoe gohlom lheueh sapeue, pakai apa dia rukok? Cik ati dia. Dia baju lontong, tanyong katanya. Di Teungku, "Adinda Fatimah mana, Bu?" "Uma, Adinda Fatimah bunoe bani teubiet mantong ngon-ngon. Mungkin jak jalan-jalan pagi." "Oh, mungkin jak-jak beungoh cit, Bu." "Item, nyang hana item malam," gitu. Oke. "Ibu, nyoe, bukankah saya sudah lama akrab dengan keluarga Ibu? Ibu ka buet turi keu lôn. Lôn ka lôn turi keu Ibu, lôn turi keu Fatimah, turi lôn keu keluarga nyang laén. Nyoe, Teungku. Memang tanyoe jih cit beutôi, dak jeuet jih Teungku," peugah lé ibu nyan. "Alhamdulillah, nyoe na harapan cit, oh lati. Geuh nyoe, Bu, nyoe keudatangan lôn beungoh keunoe, Bu, kon bèk sampai lewat poh 7, bukon ju ilèe, sabab nyoe watèe langkah nyang paih. Geuh nyoe, Bu, tujuan lôn trok keunoe, Ibu, ingin melamar Adinda Fatimah untuk menjadi istriku," kheun lé Teungku nyan. Bai deungoe nyan lé Ibu Juleha, lé Macik Juleha nyan. Meuyimo tu macik nyan. Ka itôp babah ngon jilbab, kan? Kheun lé Teungku nyan, "Pakon makcik mo, makcik?" Kheun lé makcik nyan, "Teungku, pakon kalamar aneuk lôn, Teungku?" "Pakon makcik?" "Pakon hana lôn mantong?" Teukeupak Teungku. Kheun lé Teungku nyan, "Kon makcik. Ilôn galak makcik keu Fatimah, kon keu makcik." "Ilôn pih galak keu Teungku," kheun. "Makcik, ka sithon leubeh ka makcik lôn meudoa, dalam doa lôn sabe lôn lakèe beujodoh ngon Fatimah, makcik." Kheun mandum makcik, dari phon Teungku jak keunoe, Teungku, lôn meudoa bak Allah Taala lôn beujodoh ngon Teungku trok beuklam tu. Kirai sama-sama meudoa lam thon nyan kirai. Muprang doa watèe nyan. Teungku meudoa beumeuteumé kawen ngon Fatimah, di mak Fatimah beumeukawen ngon Teungku. Mako hancô dah doa. Tapi Allah tak menyia-nyiakan doa hamba-Nya. Inan ya tu. Kheun lé Fatimah, kheun lé Teungku nyan, "Bu, lôn ngon Fatimah, Bu. Makcik, lôn ngon Fatimah, makcik." "Teungku, ilôn nyoe hana ngon Teungku, hana kumeukawen lé. Ngon lôn tong jeuet, Teungku." "Kon lagèe nyan, makcik, nyoe kiban cara lôn peugah, makcik, lôn hana tu'oh peugah lé, makcik, trok lôn keunoe lam Fatimah ka makcik, di mana Fatimah tu?" Kheun lé makcik nyan, "Teungku, nyoe Fatimah kon hana jiteupeue lom, Teungku trok keunoe jak lamar Fatimah, hana that malèe tanyoe. Jadi, lamar lôn tong." "Jeuet, Teungku." Kheun lé makcik, kheun lé Teungku, "Makcik, geuh nyoe makcik jeuet. Hana bisa lôn jaweueb jinoe, makcik. Nyoe payah lôn woe lé lôn mupakat. Sabab nyoe tujuan laén." "Jeuet." Lôn woe jinoe makcik, jeuet keunoe makcik. Trok bak pintoe ihôi lam teungku. Nyoe makcik, jawaban meukuteung bu teungku. Hui. Teutat Honda bak lagèe pui balap, na paih ulèe teungku bak jalan tu. Paih ulèe teungku. Kon u rumoh iwoe, ho cit bak abu. Sebab salah abu. Assalamualaikum, kheun bak abu. Assalamualaikum abu, kheun ni. Kon salam, pakon lagèe ka bi saleuem hantom nangka nyoe, laén abu musibah, abu musibah, abu. Musibah apa? Tamong, piôh tu. Cerita aku. Kujak lamar Fatimah, abu kon kirai mak ibu. Ibu doa ngon lôn ma beujodoh abu. Abu itu kui kalau nolak laén ngon iman. Abu itu kui. Mak hancur. Tapi kheun lé abu nyan, "Mak, meunyoe mak ilamar kiban, apa kiban abu musibah abu?" Nah, nyan kon musibah meutuah. Jangan kau simpulkan satu permasalahan sebelum engkau mengadu kepada Allah meutuah. Jadi kiban cit lôn abu. Lagèe nyoe. Cuba ujoe woe istikharah ilèe, meu-15 malam. Tamah lom. Dari sithon tamah 15 malam tu. Istikharah kah meu-15 malam. Lheueh nyan singoh baru kajak keunoe bak abu ka peuteuntèe. Toh nyang oh. Lagèe nyan abu. Jadi mak ai keu bu, bèk lé peduli keu mak jih lé. Ayo. Woe teungku nyan. Istikharah. Main istikharah. Malam tahajud, woe istikharah, istikharah juga ya malam-malam. Kemudian lheueh nyan kakak ibu tuan ban bandum. Ka 15 uroe ka trok teungku woe. Assalamualaikum abu. Waalaikumsalam. Kiban? Alhamdulillah, na wasiat abu ka lôn teurimong. Alhamdulillah ka lôn peubuet. 15 uroe ka lôn istikharah. Kiban, até kah jinoe? Geuhnyoe abu ka kupiké aluh-aluh abu daripada hana meuteumé sagai ka keujeuet ngon mak. Ka keujeuet ngon mak abu. Mak Fatimah, dah hana teumé Fatimah, dah hana peue, dah hana mak aja. Rak-rak sama cit lagak mak ngon Fatimah. Ka jeuet, jeuet. Sebab kon peue laén abu meunyoe nyoe ka pasti teurimong lôn, meunyoe jih golom teuntèe lé item lagèe nyan. Mau lagèe nyan? Jadi, jak lamar abu. Jak lamar mak Fatimah? Abu. Meunyoe mak Fatimah nyang kajak lamar, abu akan turun tangan datang untuk melamar. Alhamdulillah, makasih that abu gèt. Tadi na péng kah? Lhèe manyam. Man lhèe manyam, sép. Peugah lé mak Fatimah, itamah lé mak Fatimah, aku ni betul. Tamah lom. Berangkat jak lamar. Akhirnya ibu bapak watèe nyan pun Fatimah kan dah malu sama calon ayahnya. Calon ayah. Dia lamar. Tunangan cit, sithon tunangan. Watèe nyan kon ibu bapak kon, lam gampông ka abéh turi mandum tunangan teungku nyan ngon mak Fatimah. Na nyang jok-jok apresiasi, wah, luar biasa. Na nyang ngon-ngon nyang agak meulaén oi kheun cit bak teungku, hana kupatéh kah seubeutôi ngon nyan, tapi ngon nyan ka teumé ka kuanggap ka kupatéh, ka kupatéh kah. Emang bèrèh kah, han ka teumé aneuk mak-mak ai pih jeuet bak kah. Hana masalah, jeuet cit. Akhirnya ibu bapak, ocehan itu memang ada di luar sana itu ada. 2 buleuen teuk keuneuk melangsungkan akad nikah kakak abang. Pesta sudah dipersiapkan, undangan sudah ditabur, ribuan orang diundang ketika itu. Bahkan abu seumangat that. Abu uroe ha singoh lôn, lôn undang ban bandum padit boh pesantren nyang na di kabupaten nyoe untuk hadir hari pernikahan lôn na. Alhamdulillah abu, makasih abu. Gèt. Seunang that até lôn ka teumé meukawen kah? Abu pikir hana ka teumé meukawen, laén dak? Hah? Akhirnya ibu, 3 minggu teratak sudah mulai pasang ketika itu. Teratak sudah mulai pasang, kemudian catering sudah mulai dipersiapkan. Kemudian nyang teurimong jamé, bajèe-bajèe ureueng nyang teurimong jamé ka na, nyang teurimong undangan, nyang tukang, apa namanya, cuci pingan ka na, mandum ka na, ka selesai, ka siap. 5 hari ingin menjelang pesta, ternyata ketika itu Julaiha meninggal dunia. Ninggai ila angén. Terlalu senang bahwa nyoe ka trok pernikahan. Malam nyan itu hoja. Mati, meninggai. Meninggai. Hah? Kon ka meninggai? Linto hana geuteupeue meninggai. Linto hana geuteupeue bahwa nyoe calon ka meninggai. Akhirnya besok dikebumikan terus, linto dak dikasih tahu, kemudian dia dikebumikan, wo, kemudian didoa-doa ban bandum. Ah, bak watèe nyan duduklah, merapatlah ketika itu keluarga Fatimah. Wali-wali Fatimah. Duduk rapat watèe nyan. Nyoe meunoe, dara barô hana lé. Undangan ka teusebat. Jangan sampai berita duka, berita bahagia menjadi berita duka. Di kiban cara nyoe? Hom, pakai cara-cara pokok jih nyoe buet nyoe beujadeh. Nyoe hana le tak habéh péng. Rugoe. Rugoe tanyoe, nyang pertama rugoe, nyang kedua, trok jamé peue tajok, bak jamé ka taundang. Hana mungkin jamé trok keunoe woe lom. Nyang takhanuri tetap payah takhanuri. Nyang tajok bu jamé tetap jok bu jamé, tapi tajok nyoe dak jeuet walaupun duka beudeuh bahagia. Kiban cara jih? Akhé jih tuot lam kawan nyang sidroe, wali. Geunyoe mantong, cuba ka nyoe Fatimah, kadang item gantoe ngon Fatimah. Panggil Fatimah. "Hoi Fatimah, duek inan." Peugah lé wali, "Geunyoe neuk, sebenarnya tak cocok pertanyaan ini kami tanyakan di posisi kamu sekarang ini. Ibundamu sudah baru saja meninggal dunia, tapi nyoe ka keadaan neuk, mungkin nyoe keuheundak Tuhan bak tanyoe meutuwah. Nyoe yang terbaik untuk tanyoe menurut Allah Taala meutuwah. Ikah kajak beuet leubeh muphom kah daripada kamoe. Nyoe teugantung bak kah uroe nyoe neuk. Malée tanyoe, rugoe tanyoe, nyoe teugantung bak jawaban kah. Meunyoe oh kapeugah, insya Allah akan selesai acara tanyoe dan mak dalam kubu pun akan ikut lapang menerima ini semuanya. Makmu juga akan bahagia. Tapi kalau han kapeugah meutuwah, rugoe tanyoe, makmu juga akan kecewa di alam barzakh sana." Awai teugon baru tanyoe. Cit lagée nyan jih. Lagée nyoe neuk. Nyan calon linto meutuwah, calon ayah kah neuk, nyang keuneuk meukawen ngon mak kah, ngon almarhumah nyoe mak kah hana lé. Jinoe jok kapike kah, peue ék kah teurimong nyan sebagai calon lakoe kah? Meunyoe jeuet kapeugah meutuwah, seulamat tanyoe bandum. Kheun lé Fatimah. Meunyoe ka lagée nyan, bang-bang peugah, yawa-yawa peugah, ka jeuet, hana masalah. Nyang pokok lôn mak beubahagia di alam barzakh. Bahagia that mak kah neuk, nyoe ka lagée nyoe. Até hana rot ho laén teungku siat rumoh nyoe iwoe. Ka jeuet, nyoe ka lagée nyan. Ka jeuet, jeuet. Deal, deal. Akhé telepon lé wali, teungku. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Kiban?" kheun lé teungku. "Calon dara barô ka meuninggai, Teungku." Teukeupak teungku. Imo. Kon meuninggai. Ilak angén. Jadi kiban cit tanyoe, insya Allah kamoe ka lheueh meupakat-pakat, ka lheueh meupakat-pakat, ka lheueh meupakat-pakat kamoe, ngon jih ka lheueh meupakat cit, berarti keusimpulan jih gantoe. Mak Fatimah hana, gantoe dara barô ngon Fatimah. Teungoh imoe teuiem. Jadi Fatimah kiban, Fatimah ka item. Alhamdulillah, hai kheun lé teungku nyan. Dua boh ipeutaho, innalillah ngon alhamdulillah. Innalillah karena meuninggai mak, alhamdulillah karena meukawen teuma ngon aneuk. Nyan syekh. Dari cerita singkat ini kakak abang tuan ban bandum. Kalau nino. Caranya saja yang berbeda. Teungku nyoe jak lamar langsung Fatimah, sebenarnya si Fatimah nyan ka geusediakan untuk teungku, tapi Allah berikan jalan lain, ujian dan cobaan bagi dia, apakah dia mau menerima ataupun tidak. Lagée nyan, cit Fatimah nyan keu jodoh teungku, cuman geumé lé Allah Taala rot laén, peue saba, peue hana. Ternyata dia sabar. Akhirnya keputusan dia dan keputusan Allah tetap sama terjadi di ketika di ujung acaranya. Meunoe keu kehidupan tanyoe. Kalau seandainya teungku nyan watée nyan watée ipeugah lé makcik nyan ngon lôn tong teungku. Ibeudôh teungku yak woe meunyoe ngon makcik bah keu maté lé makcik. Ngon Fatimah hana teumé meukawen. Ya kan? Maka lagée nyoe kehidupan raseuki tanyoe. Terkadang Allah itu kan tujuan tanyoe lagée nyoe mita raseuki. Allah geujok jalan nyoe supaya tanyoe nyoe beuna sabar. Redha dengan keputusan Allah. Kakak abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oh, nyoe ka poh 11. Janji meunoe. 15 minit tu, macam tu ke? Ha, ya. Ha, tahu baksot lom, tahu baksot. Ka tahu baksot. Yang kedua. Yang kedua. Anco rumoh tangga nyoe kebiasaannya itu karena tak menerima kekurangan pasangannya. Ini biasa anco. Yang pertama, bunoe anco rumoh tangga ngon sebab kureueng beulan. Yang kedua, peue teungku, tidak menerima kekurangan pasangannya. Ya, apa-apa tuan ban bandum. Kita menengok janda cantik di luar sana, lupa kita kepada istri kita dulu cantik juga. Anco inong nyoe karena tanyoe, bang. Ijo inong nyoe karena lheueh meukawen ngon tanyoe. Awai lagak awak nyoe. Primadona di kampung halamannya, lheueh meukawen ngon tanyoe, lamblang tapeuleueh. Mahai ijo ih. Dak na tabloe. Cantik mereka. Makanya kakak abang, kalian ibu-ibu juga demikian. Anco kamoe agam nyoe kon karena atau laén, karena lheueh meukawen ngon awak nyoe. Han kamoe peuduli mata uroe di ateueh ulée kamoe, kamoe meumita. Han kamoe peuduli anco tapak jaroe, anco tapak gaki, keunong teunak bak terminal, keunong teunak bak keudè-keudè. Demi peue? Demi untuk membahagiakan kalian. Di ketika kami ka posisi lagée nyoe, tega kalian meninggalkan kami? Makanya akak-akak, ibu-ibu, teman bandum, saling-saling menerimalah satu kekurangan satu di antara lainnya. Sebab meunyoe tamita yang sempurna, tak akan pernah kita dapatkan karena kita tak sempurna adanya. Bang-abang, teurimong ata nyang kana mantong geujok lé Allah hadiah berupa istri kita. Ada ijo biôk hana masalah. Inong lôn ijo, Teungku, janda deh, oh putéh, Teungku, putéh, Teungku, lagak, Teungku. Putéh nyan, bang, putéh nyan mantong iboh beudak. Iboh beudak yoh goh iteumé tanyoe. Meunyoe ka iteumé tanyoe, jok kalon. 2 buleuen jeuet lheueh meukawen ngon tanyoe, ijo jih dua inong tanyoe. Ini kan banyak orang yang lagée nyan teumé. Ramé ureueng nyang meurumpok model lagée nyan. Jinoe yue bai teumé tanyoe, oh, lagak lagée nyoe iboh alis model lagée nyoe iboh lipstik pakai maskara. Ya Allah ya Karim. Memang ju, peue nyang kana? Inong tanyoe. Hana peue takarak inong laén sama cit. Sama. Bu gambaran. Nyoe peue? Iu. Bau. Tacok iu nyoe tapasoe lam glah saboh, tapasoe lam plôk saboh, lam plôk plastik. Tapasoe lam glah saboh. Tacok iu nyoe tapasoe lam plôk plastik saboh. Watée tajieb nyang lam glah ngon nyang dalam plôk plastik, na beda nyoe? Han kan? Lagée nyoe keuh jih. Sama. Plôk sagai beda. Nyoe biasa. Maka pengalaman dak Teungku, gok peugah. Awak-awak nyang ka peugah. Sama. Hana peue takarak. Dah hana peue takarak nyang lagak cit sama cit. Tidak pun mati lampu sama cit. Mati lampu sama cit. Inong cit. Tu cit. Ya, dah karak dah. Ibu-ibu lagak nyan cit. Jangan kalian tinggalkan suami kalian mengejar suami orang lain. Ramé ngon-ngon tanyoe nyang di luwa idéh nyang ka itinggai lakoe beurangkat ngon agam laén juga tak enak kehidupannya di luar sana. Tawoe u gampông dah jeuet lé, terima apa adanya. Lagée nyan. Nyang kana mantong jaga beugét, sampai pajan duku sampai maté. Nyan tau, sama, sama, hana peue karat lé. Dah. Oh Teungku, lôn meukawen saboh teuk reuncana lôn Teungku, kon laén Teungku, ikut sunnah Rasul Teungku. Bukankah Rasul itu mengatakan sunat tameukawen Teungku sampai peuet boh? Lôn keuneuk peubuet lagée sunat Nabi. Nabi ka meukawen ramé Teungku, lôn keuneuk lagée peubuet. Jeuet meukawen lagée Nabi, hana masalah. Tapi Nabi tanyoe geumeukawen ramé pajan? Ketika lheueh meuninggai wafeuet Siti Khadijah. Selama Nabi menikah dengan Siti Khadijah, selama Nabi Siti Khadijah masih hidup, Nabi tak menduakan cintanya kepada wanita lain tok dengan Siti Khadijah. Pajan Nabi geumeukawen ramé sidroe dua? Ketika meuninggai Siti Khadijah. Meunyoe keuneuk seutôt Nabi, apa meuninggai nyoe ilée? Trép dak Teungku meudoa yuk. Ibu-ibu hana peue ragu, meunyoe lakoe meudoa beubagaih maté tanyoe, awai awak nyan maté. Tenang tau. Tuhan geuteupeue toh nyang paleng hadeup lam donya. Toh nyang paleng jra. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali kita ke persoalan dasar kita, beumangat tanyoe ibadah bék le tapake lam rumoh tangga. Kemudian nyang nyan peue Teungku, kalon u barô. Kalon u barô. Bak teumpat sujud kalon. Dah. Mangat tanyoe ibadah. Dah, tawoe bak sot lom kakak. Bak sot nyang phon-phon. Seumayang nyang hampa, seumayang nyang kosong tidak ada nilai di hadapan Allah. Yang kedua apa Teungku? Zikir yang kosong. Toh zikir yang kosong, lidah la ilaha illallah, namun hati tak pernah mengingat. Makna la ilaha illallah lé, la ma'buda illallah, la maqsuda illallah, la maujuda illallah. Lé. Itanyoe kiban Teungku, cok la ma'buda illallah mantong titik aman. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yakin? Watée nyan taingat ngon até bahwa hana Tuhan nyang hak lôn seumbah keucuali Allah. Ék nan mantong. Nyan nyang ék tanyoe. Kemudian, lheueh nyan Teungku peue? Salawat yang tidak mengharapkan rahmat dan syafaat baginda Rasul. Seulaweuet-seulaweuet, tapi tak pernah terbesit di hati kita, mudah-mudahan ngon seulaweuet nyan tanyoe meuteumé syafaat dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka jeuet, Teungku. Tapeugét maulud nyoe supaya tanyoe meuteumé syafaat baginda Nabi. Pat peureulée tanyoe syafaat Nabi? Pertama, kita butuh syafaat Nabi singoh kakak di ketika sampai di yaumil, yaitu di yaumil mahsyar, di padang mahsyar. Ketika tiupan trompet sangkakala yang ketiga dari malaikat Israfil, ketika itu semua makhluk hidup mati, kemudian tertimbun dengan tanah, tanah diganti dengan perak oleh Allah Subhanahu wa Taala watée nyan teungoh, kemudian Allah menghujani tanah ini dengan air yang begitu kental selama 40 hari. Kemudian ka ujeuen, itimoh keu tanyoe kakak lagée kulat. Tahu kulat kan? Kulat. Kulut, kulat. Kulat. Itimoh tanyoe lagée jamur, itimoh lagée jamur. Kemudian tak sehelai benang pun ada yang melekat pada diri kita. Bulat mandum. Lagée kulat. Sampai Aisyah geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, di ketika hari itu nanti tak ada sehelai benang pun yang melekat di tubuh setiap manusia, apakah mereka tak menengok sana kemari, ya Allah? Woi, ti kalau tasigé-sigé, kalau tasinyoe-sinyoe, kalau mata sigé. Peue hana malée tanyoe, ya Allah, ya Rasulullah?" Nah, geuseunyum Nabi geujaweueb, "Aisyah, ya Humairah, Aisyah, hari itu orang tak dapat mengurusi hal orang lain. Mereka sibuk mengurusi dirinya sendiri." Watée nyan Aisyah mata pandangan gob wateuh mandum hana imiyueb. Watée nyan jak hana tuho teuntu arah dan tujuan. Lagée tanyoe biléh lam krueng na, biléh lam krueng, plueng lé keudeh sigoe, plueng lé keudeh sigoe, hana tuho arah tujuan, luwah. 3000 thon jak tapasang unta untuk melintasi, yaitu padang mahsyar ketika itu. Bapak Ibu tuan ban bandum, inan keuh watée nyan tanyoe tajak mita untuk meurumpok syafaat Nabi, dapat bernaung di bawah payung liwaul hamdi. Abang, Bapak, Ibu tuan ban bandum. Kemudian yang kedua, pat lom Teungku. Meunyoe hana meurumpok inan, pat lom tanyoe peureulée meurumpok ngon Rasulullah, bertemu dengan Rasulullah nanti di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Ik tanyoe, singoh watée geuhôi phon kon, meunyoe lam Aceh, di Aceh hôi phon singoh kon, nyoe lah keumaah, keumaah bang, keumaah bang. Nyang phon ihôi singoh pak nyan gubernur ilée ihôi. Muzakir Manaf. Bang Muzakir Manaf. Nyan ihôi lé, Pak Muzakir Manaf. Mualem. Nyoe meunyoe deungoe lé Bang Muzakir Manaf lakée meuah, kalau pojok-pojok kon cuman peucit untuk mengingatkan saja. Ha. Singoh kon Mualem hôi deh, Muzakir Manaf nyoe. Pak Muzakir Manaf, hana pakai bapak. Muzakir Manaf binti Pulen, pamaji kon ik keunoe. Nyang keu gobnyan peutanggung jaweueb seulama Aceh nyoe nyang na bak jaroe gobnyan. Oh ya Allah ya Karim, makai hana peukarat tak keunan dah. Nyang karat-karat-karat juga ni. Habéh péng-péng bak tamita, ya Allah Tuhan, kupaki keuntungan. Mudah-mudahan pemimpin nyoe beuseulamat di akhirat. Amin. Kita gobnyan amin. Ni teupeue lé gobnyan teungoh hana ijok bantuan keunoe. Bingung. Dah. Ilikot nyan soe Teungku kepala dinas, ilikot nyan soe Teungku bupati, ilikot nyan soe Teungku wali kota, lheueh nyan soe Teungku pak keuchik, camat, pak keuchik, pak keuchik lakée meuah pak keuchik. Lakée meuah pak keuchik. Nyang keuchik singoh akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah ateueh adat istiadat yang pernah beliau berlakukan selama beliau menjadi keuchik, sesuaikah ngon syariat ataupun hana. Nyang keuchik singoh, meutapih-tapih tanyoe keuchik ini. Lah mau. Gaji mit, tanyoe gagap gaji. Gagap gaji. Meunyoe lôn peuingat lagée nyoe kon peulaén. Supaya teuingat, kadang-kadang tuwoe tanyoe lagée nyan. Kadang tuwoe. Dah, lheueh nyan soe Teungku nyang geuhôi Teungku? Lheueh pak keuchik baru lé sekdes, tuha peuet lagée nyan keunan yue, yue. Lheueh nyan baru kamoe Teungku Imum. Teungku Imum kita tanggung jawab tentang hukum-hukum. Cara bagi zakeuet fitrah kiban, cara bagi fitrah nyoe kiban, cara bagi jih kiban. Hanya tanggung jawab kamoe tengok di akhirat. Lheueh nyan Teungku soe? Baru lam gampông kepala keluarga. Tanyoe bapak. Tanyoe agam-agam ilée. Nyang ayah ilée hui lam saboh rumoh. Pulan bin Pulen, dari Lamreung, Ulée Kareng, ék keunoe. Tanyoe ban taék keunoe cit ka meutat-tat, cit ka na teupeue, cit habéh tanyoe. Seumayang cit ka na teupeue hana. Puasa maté mak tanyoe hana teutem. Ya? Buet tanyoe main layang tapi-tapi. Trok keunan cit ka meutat-tat tanyoe, cit ka na teupeue hana seulamat, cit ka na teupeue. Ih, tanyoe na teupeue bah hana seulamat tanyoe. Sama lagée tanyoe SIM maté, pajak tan, kon? Kemudian lheueh nyan BL hana umpat. Meunan kaca piôh meusiblah tan, keudepok blong, tajak beureudoh Mesjid Raya. Kemudian trok bak jalan, ié sweeping, ék seulamat tanyoe. Yakin sama? Dah hana itinggai tanyoe nyan ka jeuet na. Lagèe nyoe keunan, mayang tan, puasa tan, ban taék keunan, keu lé malaikat. Ka siap? Ka. Keu lé malaikat meutat-tat dak gok, cit lagèe nyoe malaikat. Lagèe lambung malaikat. Padahai kon lambung cit yo idéh. Ginyoe tu meutat-tat. Nyoe ka timang. Gèt malaikat. Meunan geutimang lé malaikat, itron blah wie jak bak tanoh. Di malaikat mak bang anco dak bang? Anco. Aku ni. Hana that malaikat biu. Bayang lah. Gogoh nanti gogoh lah. Majlis taklim. Kok hai kujak malaikat lôn buo tak lôn tungku nyan tapi majlis taklim hai kujak malaikat. Nyan jak majlis taklim. Jak drah jak majlis taklim jak. Pesantren cah na mungkin taduek lé, na majlis taklim jak, na drah na jak. Nyang keu nyang gantoe majlis taklim, gantoe pesantren tanyoe. Tanggong jaweueb nyan di akhirat tanyoe. Bila tapeugèt majlis taklim, dah rapat majlis taklim ka hana jak, ureueng boh rapat hana jak. Nah. Nyoe. Puasa. Aneh, aneh. Ah, keudeh bang. Lôn keudeh ni tapi-tapi keudeh. Ilikot nyan kok inong saja, hoi. Inong saja. Pulan binti pulé dari lam reung ék keunoe. Bi raya beda. Cit tumbun. Gun-gun tadong até cit. Ka siap? Ya, ya. Cit. Gitong dah wi cit. Keu malaikat umat sama tak goyang awai no, keu malaikat. Cit saboh rumoh malaikat. Keu malaikat, tak teucok juga, tak teucok. Tapi meunyoe na meurumpok ngon Nabi kiban, meunan itron blah neun, geupeuduek seuruban Nabi, geubantu lé Rasulullah. Akhirnya seubrat sebelah kanan. Biôh, kheun udkhuluha bisalamin aminin, tamong gata lam syurga kesejahteraan dan keselamatan. Salamun qaulan mir rabbir rahim, mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Akhirnya tamong lam syurga tanyoe ngon bantuan Rasulullah. Kemudian meunyoe hana meurumpok deungon Nabi di Yaumil Mizan, na harapan meurumpok syafaat Nabi lam teungku. Nah, yang terakhir di mana teungku? Ketika kita masuk ke neraka Allah. Tapi tamong nuraka ilée lagée nyan. Ni cara jih kiban teungku, hana cara cit. Na tengok. Cit na. Kadang lôn inan jih. Na doa tanyoe, lakée bék, mai ibu-ibu hom. Lagée nyan, lakée beuseulamat geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Penduduk syurga ka habéh tamong lam syurga mandum, nyang tamong lam nuraka ka habéh tamong mandum, pintoe syurga ka meugunci, pintoe nuraka ka meugunci, cit hana lé manusia di luwa. Akhirnya ibu bapak Nabi sedang duduk di syurga Firdaus, Nabi ingin meminum susu. Ketika itu Allah memperdengarkan suara umatnya yang merintih di dalam neraka ketika itu. Geupeudeungoe bak Rasulullah. Peue geukheun lé umat watée nyan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyoe keuh nyoe lam babah tanyoe teubiet. Teudeungoe bak Nabi tanyoe, geupeuduek glah keuneuk malaikat. Malaikat, berangkat cari sumber suara di mana? Umatku masih tersisa, malaikat. Berangkat Nabi, trok Nabi keunan. Nyoe cit ka itam. Paih lagée eungkot tuwoe tarong di datuk nah. Hana di. Angoh, angoh, angoh. Inang kita lakée tulông, "Ya Rasulullah, tulông lôn ya Rasulullah. Bantu lôn ya Rasulullah." Tu oleh malaikat, cit keuneuk bantu kah, keutrok keunoe keuneuk peugah. Mudah tanyoe geubeuôt lé malaikat geumé. Geupeumanoe geutanyoe ngon imon al-haya. Kira jih soe mantong nyang manoe ngon imon nyan hana maté lé seulama-lama, hana tuha lé seulama-lama. Mamon nyan hana inoe. Meunyoe na inoe mangat biôh. Hana tuha-tuha. Dan tanyoe meunyoe hana tuha-tuha, hana mangat cit. Tanyoe sabe udeb, tanyoe sabe udeb, tanyoe sabe udeb. Meukawen-kawen maté, maté lé inoe nyan meukawen lé laén, maté inoe nyan meukawen lé laén, maté inoe nyan meukawen lé laén, maté inoe nyan meukawen laén. Istrek tak umu hana mangat cit. Bosan cit tanyoe udeb. Bosan. Soe peugah teungku? Pokok jih bosan. Bèk lé tapeutanyong teungoh malam oh. Deungoe dong peue aku peugah. Bosan cit tanyoe udeb, lakée maté cit. Makajih ureueng hana nyang kekal, hana mangat. Mangat idéh di akhirat. Nyoe mangat, mangat that, nyoe brat, brat that. Dah. Akhé peumanoe tanyoe imon al-haya, bersih tubuh kita ketika itu, muda kita. Kalau laki-laki berusia 30 tahun, na nyang peugah 27 thon, na nyang peugah 25 thon. Toh nyang beutôi teungku, ban lhèe beutôi. Ini takalon teungoh, sabab tanyoe hana inan watée nyan. Watée nyan teungoh. Kalau nyan takalon di teungoh. Jih lagée nyan jih. Tadeungoe jua tagok ilée, ada nyotan. Dah, trok keunan baru imé tanyoe malam syurga. Syurga cit ka ipreh tanyoe, ada bidadari, bidadari cit ipreh tanyoe. Lakée meu'ah ibu, bidadari nyan nyang preh nyang kakak ibu, lakée meu'ah, bidadari nyan khusus keu kamoe agam. Lakée meu'ah, nyang inong, inong hana. Lakée meu'ah. Mai kamoe kiban situ hana kiban. Jadi, hana jadi, jadi, peue jadi? Meunyo hana adé teungku ilôn kon lagée nyoe kak ibu, lôn peutrok mantong. Lôn pengen lôn awak nyoe beuna cit mah hana, kiban kupeugah hana. Lôn pengen lôn awak nyoe beuna cit. Bidadari nang keu ipreh tanyoe. Tapi kau kan lagée nyoe. Kalian nanti akan menjadi ratu bidadari di akhirat, insya Allah. Ratu bidadari, ya Allah, ya Tuhanku, ngon beureukat Maulid Nabi nyang hadir keunoe malam nyoe beujeuet keu ratu bidadari mandum, ya Allah. Ya, ya Rabbal Alamin. Tapi meunyoe meunurot lôn kalon, lôn peurati kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksudnya lagée nyoe. Awak nyoe cit, tapi kon lagée nyoe bentuk awak nyoe lagée nyoe, lagak nyoe lagée nyoe. Cantik lagée. Deungoe deh. Beutôi kon? Awak nyoe cit lagée nyoe. Tapi kadang lagak lom singoh lagée nyoe. Kon model lagée nyoe. Meunyoe lagée nyoe wajah bidadari bungu gob. Cantik lah cantik lagi nanti. Usia kan 17 tahun. Mata kalian jernih lom, gigoe putéh, lagak, cantik kalian nanti, cantik insya Allah. Ni kalau muda-muda cuba kalian, kan wajah-wajah penuh penderitaan mandum. Cantik nanti insya Allah, kalian lah penghuni surga nantinya. Tapi, nah tapi cit, kalau seandai jih awak nyoe inong leubeh awai tamong syeuruga dibandingkan lakoe tanyoe, kalian terpaksa menanti kedatangan kami. Terpaksa awak nyoe preh. Sebab pakon? Lam syeuruga nyang na bidadari hana bidadara. Iya. Pasal awak nyoe bidadari preh na, tamong lam nuraka preh awak nyoe. Kadang-kadang na nyang 1000 thon preh, na nyang 1 juta thon preh. Tahai tapa na tanyong bidadari, na deuh bangkah lewat ri, hana ka. Pakon jeuet trép tak ijak bang keunoe kak, tungang sampoh bangkah sampoh. Lalée meu'en layang dari peugah. Mayang maté mak ngai tu. Oh, geunyan kak. Maka lagée nyoe jra kok. Maka nyoe, ibu-ibu, nyoe teukeudi na lakoe tanyoe di rumoh hana seumayang, yue seumayang. Keupeue bèk telat tapreh singoh. Peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, seumayang, Bang." Jangan nanti telat lagi. Telat sekali nanti adik menunggu abang di surga, Bang. Tengok telat, Bang, lôn preh Bang di syeuruga. Bang seumayang, begini. Bang puasa, bèk telat that lôn preh. Mungkin lakoe tanyoe, ya. Teuntèe dak kah tamong syeuruga. Seumayang kah tamong syeuruga, kah puasa tamong syeuruga. Nyek-nyek dak kah? Tinggai taseuôt, dup lôn nyang seumayang gohlom teuntèe tamong syeuruga, Bang, gohlom teuntèe tamong syeuruga. Mai Bang nyang hana, ka teuntèe tamong nuraka, Bang. Iji beugèt-gèt tanyoe lakoe tanyoe. Iji beugèt-gèt tanyoe iji. Walaupun lakoe nyoe selingkuh pat laén macam tu, slow tanyoe. Ateueh peue lakoe nyoe iwoe rumoh janda, ujong jak seutôt, jak seutôt. Peugah beugèt-gèt. Kadang kamoe agam tuwoe, tuwoe woe lagèe nyan. Item cit kamoe tuwoe woe, tuwoe, tuwoe. Hana mupat jalan tamong lé tuwoe, oh tuwoe kamoe gini. Kamoe jak seutôt gini. Kak, lôn kalon bang ideh di jih, kak ideh punan jih, ha. Di kaju. Lôn mau janda ya, kan. Macam kawin bang di kabotik kaju. Udeh ona seutôt, jak seutôt ideh. Peugah beugèt-gèt bang. Umur nyoe lam reueng, lé kareng. Kon di kaju jak woe. Silap kamoe. Oh, tuwoe, bang. Oh, tuwoe. Trok keunoe baru pusing, ha, kena. Bèk ideh. I kamoe meunyoe gèt, awak nyoe gèt kamoe, insya Allah. Gèt-gèt. Maksudnya, peugah bak lakoe, "Mayang, Bang, supaya enak kami nanti di surga." Lagèe nyan. Sebab meunyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, tetap awak nyoe preh kamoe. Tapi, meunyoe kamoe awai tamong syeuruga nyang agam, nyan hana kamoe preh awak nyoe. Oke, meu'ah kah? Sebab kon lam syeuruga nyan na saboh teumpat éh tujoh droe bidadari geuseudiakan lé Allah Taala. Man kana bidadari, kamoe jak preh ideh, nyang lam nuraka éh. Bak awai lom. Ada mai deungoe. Ya, kena. Kena, kena. Kena. Jiôh droe, tai apreh ngon nuraka, mako ak dak tanyoe. Awaknyan teubiet-teubiet, ha, teukan lé keudeh. Ideungoe maleh dek inong dan Nabi woe lé lôn, ha, si woe. Dah lah ya? Bapak tuan mandum dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Inan geutanyoe meurumpok singoh syafaat baginda ketika kita ingin masuk ke surga Allah, ternyata ketika itu bidadari menyambut kita. Tanyong lé bidadari. Teulak tak, Bang? Teulak di u. Pak biu, biu bak ngon dia. Trép that, ramé ngon. Awaknyan Fir'aun siat, Karun siat, Abu Lahab na cit inan siat. Nabi piyu mandum dah sama mak. Meunyoe bak keuneng lam peue kheun. Kirai mantong na bak keuneng saja teutuléh lagèe plat Honda Nmax dah. Teutuléh na peue? Itqum minan nar. Bekas penghuni neraka. Bekas tahanan neraka. Manyan nyan diri kalon lé bidadari. Han malée dah nyan. Itanyoe tak meu'en ulée-ulée ngon cewek. Cewek a tanyoe lé si doi. Bang, kita ketemuan, Bang, ya, di Lhoknga. Gét aku. Kapan? Minggu. Nanti minggu sore ditunggu ya, Bang. Oh, takheun. Péng meusineuk tan maté tapi péng tan. Nyan tajak ngon jih kok beuna péng cit 500. Nyoe hana péng tinggai peue nyang na main. Peue ta peutaba peue oh jih. Lot mandum. Ni kepiting dek, dek cit itu. Pakai sayur, oh. Ayam geprek, dek cit itu. Dempe lot. Ya. Tamita péng tajak keudeh. Lagèe nyan teungoh tapajoh miseue inan batuk itu biek idong tanyoe. Jih keu malée tanyoe peue han? Malée. Menyesai tajak uroe nyan. Malée tanyoe. Duek bak jih malée tanyoe. Apalagi bak bidadari. Ma padahai peue bak jih pun malée tanyoe. Jih na cit ata nyan. Ma gulai jubi. Ya kan? Gulubuk pok di Allah. Kau ada tuha peue? Malée tanyoe, malée. Adik lagèe nyoe keu ngon bidadari singoh. Kalau ni itqum minan nar, akhirnya ibu bapak lakèe teubiet tamong lam nuraka balek. Malaikat han geubi, geumè keu tanyoe bak mon Kal-Kausar. Beumanoe keu mon Kal-Kausar nyan. Hingga lunturlah itqum minan nar. Tinggallah kita di surga dengan bahagia, dengan syafaat baginda Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, leubeh kurang 2 jam ka lôn tuan di Bapak Ibu. Kadang silap balon maghrib ke prihatin lakèe meu'ah beri tanah. Kai bapak rumah? Kamu doa je, tak oh, ya, tak oh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Li jaddina, li jaddatina, li ustadzina wa li masyaikhina, li jiranina, wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina, li ikhwanina wa li akhawatina, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.